Den mi kas. Moro bon dia, bon dia, bon dia, bendishon. Awe nos ta na djabièrnè, djabièrnè 17 di juli 2026. Di spera ku tur kos ta bon ku bo, nos dushi televidente. Skrabay konta ku bo, moro bon dia. Dushi, dushi, masha dushi mes. Sí. Kontent i alegre, bo mes sa bon sosegá. Mi te iba nos habri e weekend aki konhunto. Esei ta. Anto ku nos siguidónan tambe di Moro Bon Dia. Tur meintu felis i dushi Moro Bon Dia pa boso. Bon weekend. E promé di siman di vakansia pasa. Hey, así de Hey, un felicitatie morgen bom dia pa bo tambe. Sí, nan acaba di Yeah. Kom bij. Bon. Kom bij ku guest star era. E e guest star is un surprise act. Oké. Your brother, ah, Meu brother, sí, isso é um sí, surprise sí. act di, de vez en cuando. Sí, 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 E por dar la de, sí, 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 sí. Pero dushi sí, bai masha great mes, tremendo programa ayera, awe no ta bira un excepcion, awe tambe un tremendo programa, sigur hopi interesante. Nos ta bai tin invitadonan interesante awe tambe den e programa aki. Sigur, sigur, nos tin invitadonan sumamente interesante, lo a trata medico, tambe nos ta ban papia cu un medico tocante obesidad di mucha, cu ta un rol awendia tambe. Tambe nos ta para ketu cu secretario di estado, Van der Berg, cu ta aki na Curaçao. Pasobra hasi su bishita di trabou. Anto naturalmente FDDK tambe ku te ku E e vakantie plan e summer games e te masha leuk mes. E kayak den zwembad. Si. No, great, great. Mi enkargá ku nos tin e muzik ku bo ta skuchando den trasfondo. Esun ku bo ta skucha aki ta legendario otro vez. Ese esaki ta Gibi Doran, claro, esaki ta temporada ku el a kanta esaki ku kiko? Ku ku kua banda? Esaki ta ku Gio Verdiz un diki ta Gio No, no? Gibi Orkesta. Ok, Sí, ok, sí, ok, sí. ok. Si no ta Gibi Orkesta den aña 93, na mi ta kere. No bai leu ku mi asina. Mi ta hopi yong ainda. No, mi tambe, claro. Ta historia mi conoce. En todo caso, ta 50 Paso, el a, aña. el a canta tambe cu, cu segun mi Gibi a canta cu, cu doble, no? Seguro. Sí. Sí, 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 sí. Name, doble. Exactamente. Gio Orquesta, Gio Verdísimo. Awor ta bai tin simplemente Gio. Simplemente Gibi, simplemente Gibi. Gibi, sí, sí. 50 aña ta bai tin un evento masha grandi mes 9 di oktober. Ayer esaki keda anuncia den un rueda di prensa pabia na famia Doran, pabia na Gibi cu e exito aki, cu e musica nan cu el a sa di trece pa nos composita mas cu 500 cancion. Anto esey ta nos a lanta hunto cune. Danki na dje nos a kibra hopi emmer cu bleki di den curai caba. Toca. Esei ta manera banda di Gio ta dar ke men ta. Un dice ki, no, un dice ki claro, nos sabi pasa esaki tambe ta e e rueda di prensa ku nan a anuncia esei tambe dice ki den nos parti. Parti di dje. Correcto, parti di dje, esei ta berdad. Kiko ta bai kiko ta bai tuma lugar, pero ta hopi bunita i grandi mira ku ta duna reconocimento na Gibi, anto ku e ta na bida ora aki ta e mihor momento pa bo hasi el, Esei ta e parti hopi importante ku nan ta hasi. Esei ta sigur sigur e motibu pa hasi esaki pasobra ya hopi a bai sin haña nan flor. Korekto. Anto nos ke duna Gibi tambe su flor na bida pa tur lokual ta si tur merece tur lokual ke nifiká pa kultura di Kòrsou den su totalidat nos kultura musikal tantu e kosnan chistoso ku nos ta kòrda e tempunan Yali Chokòi ku Bòswiri ke lanta. Dus no, great, great. Nos ta para ketu riba dje ampliamente tambe den Moro Bon Dia te ku nos yega nuebe di oktober. Pasobra nos tin ku un rea tambe. Kaba ki bo ta hasi weekend aki? Beisbòl? E weekend awe, ta kuminsá fecha awe. Ey, bo sa ku e weekend aki ta kuminsá awe. Normal e ta riba djasabra ku djadumingu, pero esun aki ta kuminsá awe. Awe nos ta na Didi Dietz Field. Anto bo sa kuantu ora? Bo a ni mitad di seis asina. Des ora ku e ora kayente ke E camin di banda bou ta bira mas druk, ente ora ei ta e momento Pero kiko, baseball no ta, boso no ta break, boso no ta tin un break comercial? No tin, no tin, no tin break. No, no tin vakantie plan, no tin, ki tin todo? No, e unico cos cu e ta bay, nos ta bay afo si cu baseball, den prome, si e prome dos simanan di augustus. Bo atende? Ta bay tin e torneo di Cal Ripken, anto ta participa na esey, dus Tin ku bai pa apoyá Joseph. No, ke cree, cree ke men, ke men di baseball no ta tuma vakantie. No, no ta tuma vakantie. No, mane mi ta mira aki no. Pero ta, e ta bon si, bo sa, pasobra dor ku awor ki e tin vakantie di skol, ta bon pa bo lagu'e move. Si no, e ta bira flo den bo kas. Ah, e oficina a sera. Anto m'a bis'el e kaba, mi ta bai den un vakansieplan. Si no, pasobra si no, aki den, mi ta drei e kas ora mi kaba mòrdu bon dia no. Drumi, el a come, el a traha riun cu el come. Y un Mi ta bini tranquilidad un manera bo ta Airbnb. spreek. E tin un Airb, el a traha su propio Airbnb na mi cas. Ay, ay, ta di bo nan tabata ere? Claro, Ok, no, bon, ta esey djis ta e ta colo di mi, esey ta esun pa ami, handel, claro. Tur dia mi ta sí. pidi Dios forsa, e Eso, bendicion, eso. e pasenshi necesario pa nos por sigui, bo sa? No, Paso claro, esakinan ta mi responsabilidadnan cu mi tin cu para nan tras full. Nos ta apoya bo den tur forma y manera, anto nos ta mira tambe ke ta loco, sobre todo baseball mom, school mom, gym mom, Soccer mom, soccer mom, television mom, por aki nek, no asi. Wellness mom. Para ke ta shona. Bon, nos ta ban pa un break comercial, pa asina aki nos prepara e mor bon dia awe edicion di djabierne, bo mesa halu rosea. Suple, saké, kore kuné. Dikon, dikon, ke pasa? Tin hende kalanta malo we? Bo sa, djabièrnè, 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 bo sa lanta. Saké, kore kuné. Ban kuné, pasobra djabièrnè aki. Ban kuné, pasobra. Anto sak bai kue. Laga nos bai bebe. Sak bai kue, pasobra sla kai anto te weekend di final. Ai, ai, ai. Ah, ta bèrdat. Ai, yenko, ban bin, ban bin. Kos ta hòt, kos ta hòt. Otro himno di Gilbert Dorano, así wega ji. E duro duro? El hopi Bae, duro. bae, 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 bae pa mi Dano, Dano, bae pa mi, bae pa. Dano, si, si, si. Cede, pasobra no sa cede no. No, m'a ripara, m'a ripara. Vooral ora bo bini paña cora kima aki, ta, ta wega. Kemao, kemao, kemao. Kemao, esey ta verdad. Esey ta di Mister and Miss Exclusive, no? Mister and Miss Exclusive, dice ki nos Nechi, ta si, basi un pasado. bon combinacion. No, m'a dal un combi no. Ora bon, the man make the dress, eh? No, claro, esey ta Ok, verdad, verdad si. que esey ta Esey bo tin kla un y punto. raspa. Pero e ta, e ta, e ta, e ta nan ta pañanan bunita trobe, bon calidad cu bo ta haña na Miss and Mister Exclusive, si. Tanto na Saliña y Santa Maria. Mane es un lombrá cu a bisita Chulastico. Kico? Chulastico? No bastante sa ki nomber nan e. Poco di hende cu nomber di zapato pa mi. Si, tin nomber di zapato, ya. Chulastico. No, pero fresh limpi si. Bo ta sali mitar, sali completo for di Mister and Miss Exclusive. Cabes te pia. Cabes te pia. Di, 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 di zapato, mea. Awor ki tur lugar nos mester busca pa bo bay pela, so ta cla. Pela tambe? Si, bo haña boxer, jockey. No, caminda mi ta pela ki mi tin. Sugar, tur cos. Diesshete aña ta pela, esaki mi su barbero, hermano. No? Ah, ok. Koe ta bay asina, asina. Ta bay asina, asina? Ah, ya, ok. Pero no, masha bunita mes esaki nan. Ah, oloshi tambe nan tin. E casual, mira e style esei ta e swag di casual, e hobennan ku ke dress tambe. Bo ke keda hoben, bo ke rehovenesé bo mes. Bo ke luci diferente. Anto esaki ta bon paña, bon paña pa bo bai balia djibi kuné. Esaki ta un bon pa bo baila den e club boneriano pa bo bai balia 50 aña djil bo hunto ku doble kuna di djaluna hunto ku doble puro di club Isel. Exactamente. For di she torte ku unor di mardugada. Ah, schuif atende no hasi wega No, dushi. dushi Bo ta bai baila anto. Salomon. Dushi, claro. Eh, Salomon, si, si, si. Salomon. Salomon, otro himno di Esei Jim no ta di mi Durán. tempu, pero mi ta kòrda mi ta skucha kos asina. Sí, sí, sí. Kiko? E kantikanan no ta di mi tempu, no. No, esaki ta di bo. Pero bo mester ta bo baila nan asina, komo yu Kòrsou bailadó. No, klaro, yu Kòrsou bo ta baila tur kos. Sí? Sí, esei sigur, sigur. Sí, sí, sí. Dushi, dushi músika. Serio? Nos ta duna honor na Gilbert Gibi Durán, 50 aña, simplemente Gibi. Ku awor a bira parlamentario. Parlamentario politico. Sí, politico, no? Ta para hopi pa enseñansa, tambe cultura, de eso sí tambe ta bon señal tambe. Ke men e tin experiencia di cultura, e tin experiencia di musica, etcetera, e por para fuerte firme pa cultura, musica, etcetera. No, great, great. Sí, anto nos ke, sí, nos ke invita bo un bes mas tambe pa bo pasa na Renaissance Mall en Rifford. Ey, vamos pa allá. Aha, Renaissance Mall en Rifford ku su tiendanan, establecementonan atrobe úniko, great, trendy. Si bo ke bai djis pa dal un keiru, kome algu, bebe algu, bo por hasiel e pasa un rato ameno ku famia, amigu i konosínan. Esei ta Renaissance Mall en Rifford. Tambe nan tin e Starbucks ku bo sinta dal bo kòfi masha dushi mes. Tambe nan ta ofresé na Renaissance Mall en Rifford e game room spesialmente pa e muchanan awor aki den periodo di vakansi. Ta un kaminda masha bon mes pa bo bai laga nan pasa un ratu dushi, dibertido tambe. Pa nan por gosa un ratu tambe. Claro, bo por bai pa asina cumpra paña den pa cusnan, sapatu, accesorio, decoracion pa cas. Tur eseinan bo ta haña den Renaissance Mall en Redford. Bril, tur tur cos tin na Renaissance Mall. Praia, Buda to Buda. Oi praia dia nan kisi? Claro, okay. Un caminda cu mi ta pasa semper wak cu nan tin, anto bibianan sa tin nan sale nan casina tambe, dus mi ta goza masha tanto di dje. Pero pañanan atrobe exclusivo, hopi bunita, principalmente um, e paña, e colornan colorido cu bo ta haña den playa ta gewoon um, the best. Yes, Pasa tira un bista awe tambe, of e fin di siman aki den Renaissance Mall en Redford. Y otro cos cu nos ke pa corda bo riba dje ta e Cariflex 2.0, ainda bo no a download esaki, ay no. Mi ta kere. No. Ta on ku Cariflex. Sí, toch? Sí, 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 sí. Platform check for me, please. Cariflex ta on 2.0. Download te gratis. Of subi website www.cariflex.com. Sigui cual parti di mundo ku bo ta, e no ta restringí. Um, e un canal ku bo por uh, socialisá ku bo famia kuné, chel vacilado riba bo moro bon dia. Si acaso bo por perde moro bon dia di djamars, Bai bek, bo ta wak e. Dje leu e kosnan ta bai. Esei ta bèrdat. Òf kualke otro programashon tambe di Telekòrsou Multimedia, radio tambe bo ta haña e riba live i gewoon e live streaming tambe. Kòrda nan tin e programa di lealtat tambe ku mas bo subi, mas bo click, mas kos bo wak tambe, bo ta risibí punto pa haña premio tambe. Dus esei ta e Cariflex 2.0 ku hopi kontenido spesialmente pa abo nos kerido televidente. Dushi, bo sali Renaissance bo sali riba Cariflex. Awe tin happy hour. Ey, awe ta dia du anto tin entertainment pasa. Entertainment, Música, claro. Enter e fin di semana kinan sa tin banda. Ok. Masha dushi pasa. Papiando di banda música, Gilbert Gibi Doran, ku nos ta honra celebrando 50 aña den música, 50 aña den farándula, 50 aña haciendo cosnan grandi pa cultura di Kòrsou. Simplemente Gibi ayera den Festival Center, Den sala bon yená ku famia, amistatnan, konosínan a keda presentá e evento dia nuebe di òktober. Esaki ta e komishon, Komishon Fundashon Betty Doran, ku ta e motornan tras di Gilbert Doran ku ta e organisashon di esaki. Tur e personanan ku ta riba. Di kual un gran parti ta su rumannan mes. Ok. Aha, bo ta mira esun ku ta na kabes esaki ta Mercey Doran, esun ku ta na kabes tambe di Fundashon Betty Doran ku a nan a bin huntu ku e idea aki pa asina organisá e bunita bisa ya e dia kaminda ku nan ta bai duna balor i rèspèt tambe na GB Doran pa tur su hazañanan ku el a bini Ta e estragonan sigur ku el a bin ta hasi den músika aki na Kòrsou, kuminsando for di tumba, salsa, ritmo kombiná kual ta un kos ku e mes por bisa ku nan a konstruí el, el a produsí el, a krea esaki. Anto el a laga otro hasi uso di dje. Exactamente. El no a bisa no, esaki ta di mi so, abo no. No, el a bira e ritmo di Kòrsou. E ritmo di Kòrsou kamina. El a bira e ritmo. Ban skucha su diskurso Caminda el a hiba palabra cu esa na no ta masha di masha palabra pero nan a pone toch on the spot. Ban scucha parti di su discurso. Gilbert Gibi Doran. Bon di mi parti un feliz atardi na boso tur presente. Reginaldo ta koe mi bastante fe base aki. So intencion ta ta pa mi papia nada awe. Dus mi tin nada prepará, pero sí mi ke gradisí kada un ku a buta nan piedra, a kontribuí ku nan piedra pa loke ta trata henter e konstrukshon di e dedikatorio aki. Henter esaki tabata un surprise pa mi, un dia mi a wòrdu yamá i un historia inventá rondó di mi amigu Nathaniel Zutrum, Nati, spliká mi ku mi tin ku bin pa mi, komo ta bisa, involukrá mi mes den un asuntu ei pa mi yuda trese solushon etsetera. También un kos un tiki erg ta hasi mi bastante nervioso, kiko bo tin di hasi mi mester mester di bo. Mi tin esun sinti ki tantu erg pa Nati bisa mi mi ta kuminsá papia ku bo na telefòn, no personal. Así mi bastante nervioso pero ya maña mi ta bai e di mi tal tal ora tal tal caminda ora mi a yega nan ta bin busca mi mi a habri un camera aya tur e organisadornan sinta y nan a surprise mi cu henter e idea aki cu nan ta bai haci pa mi logicamente mi ta gradeci cada un di bosnan cu ta aprecia mi trabou y atrobe danki pa kere den mi. Anto, ya, mi ta keda pendiente pa loke tin. Yu no ke bisa nada. Kiko mi puntra nan ta bisa mi di mag di sa. Dus un kos mi a bisa nan, boso a kòrda ku mi ta hende simpel. Mi no ta drùk, mi gusta nada drùk. Dus, en mi kos ta met kèr. Nan ta bisa mi, tende, nos konosé bo bon, nos sa ki bo gusta i ki bo laki gusta. Dus, te ei mi por papia awor aki. Anto ya, gradisiendo tur, tur, tur músiko tambe ku a yuda kontribuí na mi éksitonan, paso mi éksito no ta mi so, nan ta tur e músikonan, e kantantenan tur ku a interpretá tur mi kanshonnan tambe. Pueblo di Kòrsou ku a karga ku nan, pidi nan, baila nan, ta baila nan te awe. Kòrsou, Reino Hulandes den su totalidat. Pues mi ker a gradisí tur hende pa kere den mi. Ami tambe stima bosan masha hopi mes. A esei, anto nos ta sigui bai, anto mi ta keda pendiente pa loke bosan tin pa mi. Masa danki. Bon, di mi parti un felis atardi na bosan tur presente. Reginald ta kue mi bastante fe basi aki. So, intencion ta ta pa mi papia nada awe. Dus mi tin nada prepara, pero si mi ke gradisí kada un ku a puta nan piedra Of kontribuí ku nan piedra pa loke ta trata henter e konstrukshon di e dedikatorio aki. Henter esaki tabata un surprise pa mi dira mi wòrdu yamá i un historia inventá rondó di mi amigu Nathaniel Zutrum Nati splika mi ku mi tin ku bin pa mi komo ta bisa involukrá mi mes den un asuntu ei pa mi yuda trese solushon etsetera ta men un kos un tiki erg ta hasi mi bastante nervioso kiko bo tin di hasi mi mester mester di bo mi di eso si ta ki tantu erg pa nan a di bisa mi mi ta kuminsá papia ku bo na telefon no personal. Así mi bastante nervioso pero ya maña mi ta bai e di mi ta tal ora ta tal caminda ora mi a yega nan ta bin busca mi mi a habri un camera aya tur e organisadornan sinta y nan a surprise mi cu henter e idea aki cu nan ta bai haci pa mi logicamente mi ta gradeci cada un di bosnan cu ta aprecia mi trabou y atrobe danki pa kere den mi. Anto, ya, mi ta keda pendiente pa loke tin. Yu no ke bisa nada. Kiko mi puntra nan ta bisa mi di mag di sa. Dus un kos mi a bisa nan, boso a kòrda ku mi ta hende simpel. Mi no ta drùk, mi gusta nada drùk. Dus en mi kos ta met kèr. Nan ta bisa mi, tende, nos konosé bo bon, nos sa ki bo gusta i ki bo laki gusta. Dus te ei mi por papia awor aki. Anto ya, gradisiendo tur. Esei pues ta ayera caminda haci e como ta bisa anuncio oficial di loke cu ta bay haci tambe pa Gilbert Gibi Doran tambe simplemente Gibi asina ta yam'ele nuebe di october awor pa asina tambe tur fanatico pueblo di Corsou completo ta pendiente pa pone esaki den bo agenda caminda ta bay tin algo manera indica grandi cu hopi sorpresa no. Pues masha nan no a divulga di loke ku ta bai tuma luga mes mes, pero ta bai ta sigur algu hopi grandi, anto mirando tur e hitsnan, nos a kaba ku ta bai bira algu di bailamentu sigur i goso, selebrashon. Un selebrashon total, e prome kachinan ta sali na balor di binti florin. Ok. Kos di tuma luga den Festival Center si, ta un magno evento kaminda ta bai honra un gran baluarte, tambe nos lo ta presente pa esaki paso ta hopi bia Na bida bo tin ku duna e balor ke bel gusta pone esaki ben. Kada un ta un, kada un ta un, kada un ta un. Nos ta bai pa un break un djis aki. Nos ta bai pa un break? Si, kaba, shetor di bati. Nos ta ban prepara un break pa sende aki 93.3 East FM. Join nos. Ban pa Angela Rese Room. Si, bo ke ban seka Ange? Si, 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 ban p'esei prome. Ban seka Ange. Wak. Bon, wak aki, wak. E tin purá awe, men sabi ta djabierne, bo sa. No, pero. El cuerpo lo sabe. Wak mi gas. Wak bo ta wak. Si, mi sa, mari para. Ok, nos ta, nos ta kla pa bai? Si, si, ban pa Angela y hacer un. Un beki, bo ta tende. Bo sa, ah, wel bon anto, e mi ta ku bo. Angela y Jeroen, konmemorashon shen aña. Aki nos tin algun imagen di potret pa comparti cu bo y algun informacion cu televidente. E conmemoracion di shen aña di nancimento di Angela Jezerun Simon ta para keto aki riba Recientemente School di Fundeshi Angela Jezerun y Chema Maduro na Montaña Abou a haya un bishita di e famia di Angela Jezerun. Nos conoce Angela di. Ange toch? Bo sa ku Sí, Ange ta bin ku korekto. nos Sí. aki den studio vários bia pa papia Hende di tokante idioma, Ey e ta bo ta skibi su bukinan, e ta Juist, juist, deklamá. juist. Hesus! Awel, e di e yunan di i otro miembro di famia Angela Jezeroen, esaki tabata den kuadro di e di shen aña di nasementu di jefrou Angela, na diesnuebe bintiseis ku diesnuebe ochenta. Na e okashon ei, Raymond i Anja Jezeroen, yunan di jefrou Angela, a trite alumnonan e paso ratu ameno na skol. Den sala di dosentenan a atmirá e potrèt di jefrou Angela i den sala di kòmpiuter e potrèt di su kasá meneer Tony Jezeroen. Direktor di skol jefrou Yeritza Vivas, ganadó di premio Colada Broger Bowl, a risibí miembronan di famia i a duna nan splikashon rekorido di e skol. Tabata tin un interkambio plasentero i alumnonan a disfrutá di e dushi pasaboka. Entretantu tur skol na Kòrsou a risibí ehemplar di e novela históriko Faya Lobi ku ta trata bida di Angela i Tony Jesurun Simon na antepasadonan. Den luna di novèmber Fundashon di Arte Palabra lo organisá Festival Konfeti di Palabra pa skol di fundeshi ku kompetensia di poesia, kuenta, kompetensia kreativo i tambe lesamentu for di buki Faya Lobi. E promé edishon aki ta dediká na e di shen aniversario di Jefrou Angela Jesurun. Famianan di Angela Jesurun ta orguyoso di e skol ku e nòmber di nan kerido mama i wela. Es un dushi sintimentu, es un sintimentu patriótiko. Asina ki nos selebrá nos grandinan di men ku ta tin impakto den nos komunidat esaki di enseñansa. Esei ta bèrdat, yes! I awor aki sí Nos por bai pa un break comercial. Ok, al bai, al bai, al bai, al bai. Laga nos bai pa e break comercial televidente. Nos ta continua un dies aki cu mas aki den Moro Bon Dia. Moro bon dia. Nos ta Ke pasa bo? Ta bai di kon semper. No, ma kere net un muziek ta bai toka pero pa kai di un bashí. Ma kere ta bai sona un muziek pero Debbie ta bai ku un paso un baile pero a ta coincidi no no kai ah hopi laf ma keda. Ai no Dano, ai no, awe no a sua, awe no a sua, awe no, awe no, awe no, awe no. E hopi laf, pero no ta nada. Ta parti di e show. Esei ta berdad, ta parti di e show, e show ta bibu, dus kosnan ta pasa gewoon for di. Laga bai, laga bai, laga bai. Si, si, di hopi out of the box. Laga nos yama mesora tambe un mòrdu bon dia i bon bini tambe na nos oyentenan tambe ku ta sigui nos via di RTV, ah, seme RTV 7 Tambe. Tambe, claro. Y tambe nos tin TTFM tambe cu awor aki a join nos, 93.3 FM. Anto awor aki ta e momento tambe cu nos ta bay para un rato kierto na algun di e noticianan local. Mi informacionnan local cu pa nos ta importante tambe pa comparti esakinan un rato hunto cu bo. Anto nos ta bai primeramente ku un karta pastoral ku a sali di parti di Obispado di Willemstad. Kaminda nan ta duna un tiki un aklarashon, un tiki informashon riba loke ta e asuntu di e kompleho anterior di Sint Elisabeth Hospital antes Sehos. Ah, ok, su ku a keda bendí. Korekto, ta tin yen papiamentu over esei, anto Di parti di obispado, el obispado hopi bian ta saca hopi comunicado tampoco, pero den caso aki nan a eta na lugar si pa duna algun splicacion. Nos ta para un rato keto riba algun di e puntonan cu a bini den e carta interesante aki, caminda nan ta papia di e ultimo tempo hopi discusion publico a surgi tocante e futuro di e compleho anterior di Sint Elisabeth Hospital, esta SEOS. Obispado di Willemstad ta sinti su mes yama pa comparti algun reflexion ku pueblo di Kòrsou. Pa nos, Sehos no ta simplemente un edifisio, Sehos no ta simplemente un tereno, Sehos ta un parti di e alma di nos pueblo. Pa mas di shen sesenta aña e fundashon aki a forma parti di nos historia. Hopi generashon i yunan di Kòrsou i tambe nos islanan ruman a nase na Sehos. Ami mes ta un, abo tambe ta nase na Sehos? No, mi a nase na Kraankliniek. Abo a nase na Kraankliniek, oké. I a haña speransa den momentunan di angustia i tambe tristesa. Nan ta bisa kinan, nos ta puntra nos mes si nos mes si nos por preservá e piedra sin preservá e historia. Esei ta loke ku nan ta hasi. Si nos por protehá e edifisio sin tene kuenta ku e institushon ku a duna signifikashon na e edifisio durante shen sesenta aña. Si nos por honra e legado di Monseñor Kikens sin honra tambe e fundashon ku el a dediká gran parti di su bida na dje. Obispado ta kere ku e legado di Monseñor Kikens no ta limitá na murayanan di e edifisio. E ta bisa kinan ku su legado ta biba den e fundashon ku el a yuda desaroyá, su legado ta biba den e mishon sosial ku el a sirbi i tambe su legado ta biba den e memoria kolektivo di pueblo. Anto e bisa p'esei obispado ta ekspresá klaramente ku e ta pará tras di e legado históriko, sosial i spiritual di Stichting Sint Elisabeth Hospital, awor Sint Elisabeth Foundation. No pasobra e fundashon ta perfekto, no pasobra e fundashon no a pasa dor di momentunan difísil, pero pasobra durante 170 aña e fundashon aki a sirbi pueblo di Kòrsou ku fe, dedikashon, amor i próhimo. Obispado ta mira ku speransa i posibilidat ku ainda ta eksistí pa ku den e spiritu di diálogo i hustisia solushonnan por wòrdu buská den kua tantu ta interes pa e públiko komo e legado históriko i moral di SEOS. Nos ta komprondé ku gobièrnu ta deseá di mantené un papel sentral i e regí den e futuro desaroyo di e área, pero nos ta kere ku por alkansá mesun ophetivo ei sin pèrdè di bista e historia di Sehos, e legado di Monseñor Kikens i e balor ku e fundashon a representá. P'esei nos ta hasi un yamada na tur partido involukrá pa sigui buska kaminda di kooperashon, entendimentu i rèspèt mutuo. Obispado tin konfiansa ku bon boluntat i sabiduria Tin mas ku un kaminda ku por hiba e resultado ku ta honra nos historia. P'esei nan ta bai hasi orashon pa esaki loke nan ta bisa pa asina rekonosé balor di nos herensia komun. Mi ta kere esaki ta bin mas tantu riba loke ku ta bai pasa ku e edifisio, di kual di parti obispado ku ta mira ku e tabata tin un balor tambe religioso, históriko, pa den un manera mas mihó purba di Preservá. Konservá. Konservá. Yes. Esaki, yeah. Exactamente. Pues esei bo bo bisa ta loke ku nan a saka den e karta aki. Okay. Enton nan ta hasi un yamada na komunidat, na esun ku nan ku tin ku hasi tomo di desishon pa kòrta riba e puntonan ei. Ya, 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 ya. Pues a full eens ku mester konservá. Pero bia mi ta mira kosnan asina aki, anto bo ta bisa edifisionan ta keda dekaí, bira Korekto, kiko. si. Anto bo a hende kumpr'é. Anto ta bin masha preshon riba dje pa tene kuenta ku su su su. Mientras tanto yu hende ta interes den dje, e ta El a bai keda bai pará, ta tras. bai atras, kai den otro, Kai den chòler otro, ta bai den si. dje. Muchanan bira Much, bo ta kòrda muchanan? Si, bo ta kòrda tur hende. Anto awor ku hende a kumpr'é, diripiente tur hende Tin un emocion, un opinion rondó di e situacion. Mi sa, mi ke sa ta ke ku ta, sa. Si, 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 ta kos ku ta pasa kinan. Mi no ku mi ta kontra fu, mi no ta kontra di Bo ta e kontra karta di e di karta, komunikashon di e ku, pensamentu si, si. di dje, pero bo tin e parti di otro banda tambe ku klaro ku bo ta mira mas riba desaroyo. Korekto, uno. E parti di desaroyo ratu tambe. Uno bo ta ta tur e tempu. Si, si. Bo sigui no tras. Bueno, bo mesa nos no por duna masha comentario di nos mes, pero locual cu nos ke concientisa cu si cu obispado a reacciona riba e benta aki y ke naturalmente ta algo historico berdad, masha hopi hende mes cu a pasa den e instituto aki, carera ta careranan, Claro, hendenan awor cu a ta bin bay nace. ami a haña Jozef Feynan. Sí? Tabata net de laster aña. Sí. Wow. Sí, dje Abo mira. Sí, sí. E laster generacion anto. Sí, den e laster añanan di e instituto aki, sí. Ah, bo sa mi ta tin mas tempo un vrees pa bay den, no? E ta eng, e tabata sorry, no sin ku bisa, sí, mi mester bisa hopi kla ku mi mester a keda segun mi un anochi, sinta dos ei nada, un anochi. No, no. Dios pordona mi, pordona mi esun ku ta skucha, pero e ta historiko, pero e tabata eng. E ta na un Anto e tabatin sentimiento. un holó, e tabatin hasta un holó, e tegelnan, e skuridat. Ok. Anto mi a keda den e afdeling e tempo e tabata yama Anna Paviljoen. Ok. Mi sa si bo ta kòrda e. Sí, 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 no, ma bo graba hopi item reportahe. Sí. Den Anna e. Pa, sí, mi tin un par di imagen di den tambe. Anna Paviljoen, anto e tegelnan e tabata hopi skur. Ora ku bo ta mira un diferensia den e CMC ku tin aworaki, hopi mas klaridat, mas lus, mas licht, no? Ja, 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 ja. Anto. Pa bo recuperá bo mester ta den un ambiente un tiki mas ameno. Sí, sí, sí. Ta dami un sintimento masha friki mes manera. Sí, anto ora ku mi a kaba di duna lus pa mi, mi tabata sinti mi bon, anto mi tabata kla pa bai kas. Pero entre tanto a bira anochi òf atardi, anto bo mester haña un ontslagbrief di bo dòkter. Dòkter no ta ei, nowhere to be found. Esei ke men bo tin ku keda te siguiente dia te ora dòkter yega, te ora dòkter duna e permit pa bo bai. Anto ègt mi tabata tin gana. Tur e alegria ku mi tabata tin ku mi yu ku mi a haña kabi aña, mi tabata tin gana di grita yora pasobra mi mester a keda. Mi kere somente ku Center tabata na sta na su lugá. Klaro, pasobra mi a haña yu tambe na Curaçao Medical Center, anto esei sí tabata un Diferensia. Anto diferensia grandi. Bisa bo ku e servisio ku mi a risibí, e manera ku e kosnan a bai einan, no, Pero pèchi ya, af. si os ta un instituto ku nos ta respetá, orguyoso di dje, tur e verpleegsternan i no verpleegsternan, broedernan, dòkternan. Mi wela mes a traha einan. Yunan di Kòrsou, si, si, tambe tin famia ku a traha einan, bèrdat, dus bisiñanan ku a traha einan. Pero ya, lamentablemente e edifisio bai atras, motibu di finansiero, Anto etcetera, mester hasi algo, etcetera. por la ke Sí, sí, para bon, asina, no. e ta manera un museum, si no bo tin brinca. Hopi cent tambe Wow. tin, sí. Sí, hopi cent. Hopi Cas cent. pasobra no mester papia di miyones ku mester keda inverti pa. Hopi bia ora e lugarnan ta hopi antaño asina, bo tin ku hinka mas tantu Korekto. pa drech'ele. Pa e keda mesun kos. Sí, pa e keda mesun kos ku traha un nobo. Sí, sí. E kos ta e dolor di kabesa en kila pa e keda mesun kos. Sí. E ta ta pa herencia cultural, etcetera. Yes. Etcetera. Ah, nos ta continua cu otro topico. Eh, obra publico. Sí, obra publico a drecha Coba un, peligroso. tabatin un coba peligroso na e area di Noorduin, di cual um, e proyecto um, Team Toezicht en Handhaving, Oké. hunto cu e Servicio pa Obra Publico, nan a laga tapa e coba peligroso aki cu tabatin canto di caminda aya na Noorduinweg. Nos tin e fotonan. Ke men ta Jan Noorduinweg e ta, e nomber ta? Sí, Jan Noorduinweg. Ah, no Jan Noordenweg. No, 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 no. Oh no, bo ta skucha Jan Noordenweg den tur propaganda, tur kaminda, Sí. unda bo ta? Jan Noor, Jan Noordenweg. Sí, esei e bèrdat. No, pero ta Jan Noorduin. Ok. Bo ta komprendé? Sí. Ah, wè bon so. Jan ta un nomber i un fam. Anto esaki ta un un koba ku nan a bai drecha. Ah, si, nan ta. Anto nan a risibí hopi persona, hopi a duna un notifikashon ku e situashon ta hopi peligroso, pasobra si bo hala un tiki for di kaminda bo ta kai den e koba ei. Ah, si, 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 nan pasa kinan bèrdat. Si, anto esaki tabata un situashon alarmante pa peaton tambe ku tabata den e área. Hopi hende ta kana einan tambe den e área di Kooiman i tambe Dabuzi Motor. Anto na yegada di e Project Toezicht en Handhaving Team nan a papia ku e desaroyador di e proyekto ku a deklará ku e tin un permit di konstrukshon pa e proyekto aki. E úniko punto ta ku e keermuur di 500 pa 600 milimeter lo ta igual ku esun di Kooiman den ekstenshon pa yuda wanta tera. Tabata trahando algu. E team a midi e distancia di e muraya, anto nan a constata cu no ta tur caminda ta bon cobá. E sleuf recientemente cobá di 1400 milimeter cu no ta cuadra. Anto e team a duna ordo na e desaroyó pa tapa e buraco aki y hala esaki mas patras, segun e medi exacto di dos meter pa peaton por pasa. Nan ta creando un multicenter mi nan. Anta Corta tin un, un, ah. si ta tin un un como di bisa la Curaçao a bin cu un ceremonia, bo ta corda Sí, pone un fundeshi basha un, sí. ta corda? Sí, Basta rato sa? claro, Ok, sí, mi ok, mes ok. a bai. Awel awor aki nan ta yegando basta leu caba, un Sí, manera la un Curaçao mester bin, awor mi multi ta bin bay. edificio. Sí, un multi edificio nan ta creando eynan, mi ta kere ta e muraya di e parti aki nan ta construyendo, pero berdad. Pero e ta mucho afó. Sí, ma mire, anto bo sa ki ta mas peligroso? Pero mi no a cay ariba por ta, nan ta caba un bes, ora cu nan ta mara e heronan, e gainan aki, bo ta mira, bo ta trahando kinan no, cabes abou. Sí, e style cu nos ta core. Nos tin un problema kinan cu construccion, tra. Seguridad. Seguridad, sí, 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 poco di Insumasco pa raporta un caballero riba dak. Mi sa cu bo mir'é. Sí, mi mir'é. Uh, El a bai sin viral nada tambe. mará. Sin nada. Sí. Sin nada mará, pero e detayesnan cu mi Obra Publico ta compartiendo, no? Sí, esaki ta Obra Publico na Ok. momento cu nan a duna un manera pa asina stop cu e manera cu nan ta haciende, Ya. anto pa hal'é mas aden. Ke men E parti. mester hala e, Schuif e, e, sí, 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 sí. Trabou duro, trabou grandi. Pasobra ya bo cobe caba. Ba kobe. Ban pa yene, bolbe kobe, pero. E tin ku, si, pero ya, seguridat ta mas importante. Handhaving bo ta ke? Ata handhaving, esei ta berdad, korekto. Alright anso. Mas topiko ku nos tin pa bo televidente radio oyente Si. ku bo ta sintonisando bo moro bon dia atraves di 93.3. Un feliz i dushi moro bon dia pa bo, un bon weekend. Danki pa un bia mas a skohe bo moro bon dia òf e plataforma di Tele Curaçao Multimedia. Pasobra nos a bin ta kanta kaba varios bia planchi number pero nos ban ex minister plenipotenciario Carlos Manuel ku ta profilando. Sí, esei ta un kos ku nos haña tòg interesante pa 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 ilustrá i kompartí. Pasobra nos basta di e sinti di djen su mir'é ora ora ku despues tabatin e situashon na Kas di Kòrsou. Públikamente. Públikamente hopi informashon a sali, hopi vrun vrun djaki djaya tur manera. Minister presidente tambe a duna su pensamentu over di e situashon aki, bo ta kòrda kon e tambe el a papia di dje, el a papia di investigashon ku tin ku tuma lugá. Di e mesun manera tambe a pidiele pa e Baha. Baha. Pero ora ke el a sali Fresh fresh. Pero awor ke riba su mes, riba su curpa. Riba su curpa. Debi ke el a profila como minister plenipotenciario den e Nan lo bisa den e mundu ei di politica di Internacional, internacional, el a keda invita specialmente pa e Esei, evento aki. esei maya, si. Dus el a keda invita pa esaki, anto pa mi tabata ta eigenlijk mas bien e pregunta ku ta na nomber di ken el a bai papia komo e personal. No gabinete Pisas Si, tres, sino. a titulo personal, a titulo di gobierno, No. a titulo komo Su trabou ku el a studia p'e. Korekto. Mesora mi a drenta den kontakto ku mi ora ku bo a bin ku e notisia ki berdad pa hasi e trabou. No ta bou di gabinete Pisas Tres, ni bou di niun niun Dus kolor nada politiko. nada aber ku Kòrsou bo por bisa tampoko? Komo yu di Kòrsou, anto. Ah, asina, oke, oke, oke. Si, si, komo yu di Kòrsou el a bai El a keda invitá, el a partisipá en esaki. Mi ta kere bon ta bay bisa no. No, claro, si nan invitá bo, si, si, si. Esei esaki ta trata di un plataforma di United Nations. Ta algo grandi, sigur. Anto el a, e yama toch, e yama United Nations High Level Political Forum. Yes. Anto a tuma lugá aya na e headquarters di United Nations mes ku ta na New York. Mi ta comprende cu sigur cu ta algo politico cu tambe tin debe, pero si ta cu Corsou algo diplomatico. En por bay haci, en por bay haci riba su mes asina. Esey tabata bon pa nos sa. Core, ok. Tambe con esey tabata hinca den otro. Pasobra ora bo tende United Nations bo ta bo ta imagina atrobe ke ta bay representa un pais. Pero den e caso aki no ta esey ta e caso. No, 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 el a papia si, pero bo mester sa, e ta keda yu Kòrsou. Si, el a tuma e honor pa e duna un palabra, manera su a komprende tambe durante e evento aki, toch, e forum aki. Laga nos mas skucha kiko el a bisa, si. I give the floor now to my another colleague, Honorable Carlson Manuel, the former Minister Plenipotentiary from a small Caribbean island of Curacao. Please, you have the floor. Excellencies, ambassadors, fellow delegates, good afternoon. Allow me to begin by expressing my sincere appreciation to the Water and Sanitation Agency and its permanent observer mission for bringing us together during this high-level political forum. It is an honor to join this distinguished uh, panel and to contribute to a dialogue that's not only about water, but ultimately about dignity, opportunity, and our shared responsibility to build a more sustainable future. Today, I will speak with reflection on the work of Small Island Development State to climate change and SDG 6. For many of our islands, sustainability is not an abstract policy discussion. It is our daily reality. Climate change is not something we are preparing for. It's already here. Longer droughts, stronger hurricanes, rising sea levels, pressures on freshwater resources, and increasing costs of essential infrastructure are realities that many of our communities face every single day. When we speak about SDG 6, we are therefore also speaking about health. We are speaking about education. We are speaking about economic resilience. And we are speaking about equality. Ultimately, we are also speaking about the future of our people. The Water Her initiative reminds us of an essential truth. Sustainability development is strongest when communities themselves become part of the solution. Women have always played a central role in protecting families, managing natural resources, and strengthening communities. Empowering women in water governance is therefore not simply about representation. It is about making better decisions and creating more resilient societies. But today, I will also like to raise another point, one that I believe deserves also great attention. Small islands development states often call upon the international community for greater cooperation, increased finances, and also stronger partnerships, and rightly so. Yet, we must also ask ourselves a difficult question. Are we doing enough to work with each other? Too often we approach the same challenges separately. We negotiate separately. We develop policies separately. We compete for the same limited resources separately. And then we wonder why our collective influence remains limited. The reality is simple. Individually, many of our countries are considered too small to attract major investments, too small to finance large-scale innovations, and too small to carry out certain projects alone. But together, together we represent hundreds of millions of people. Together, processes extraordinary knowledge. Together, we have world-class universities, innovative entrepreneurs, talented young professionals, and unique experience that can benefit one another. The greatest prospect for us today is not only to ask others to partner with us, but it's to partner more with each other. Imagine regional centers for innovation. Imagine shared expertise in water management, joint procurement of sustainable technologies, collective investment funds, regional finance mechanisms. Knowledge that moves freely instead of being reinvented every single time. Partnership should not begin when we arrive at the United Nations. It should begin long before we enter these halls. Because partnerships is not only simple goal 17. Partnership is a condition for long-term resilience. Excellencies and delegates, the Sustainable Development Goals cannot be achieved isolated success, through isolated success stories. They require trust. They require courage. And above all, they require cooperation. The future of our islands will not be determined by the size of our economies, nor by the size of our population. It will be determined by the strength of the partnerships we choose to build with. Let us therefore move beyond conversations. Let us move beyond individual ambitions. Let us build genuine alliances amongst and with partners to commit to sustainable development. Because no island or country can solve today's global challenges alone. But once again, together. Together, we can become one of the stronger global voices for resilience, innovation, and sustainable development. And let me close by saying the last words. The greatest untapped resource of small islands development states is not funding. It is each other. Thank you. Esei pues a e deklarashonnan tambe di e eks minister plenipotensiario Carlson Manuel tambe na e foro, nos a papia di dje aya, na di United Nations ku el a partisipá na dje. Anto bo ta mira ya atrobe el a papia hopi di islanan, dus tòg un tiki ya papiando di Kòrsou bo por bisa komo isla Kòrsou. Dus interesante pa. Pa wak sa mas di esaki, si. Ok, ok. Nos ta drenta den kontakto ku no wak si e ke reakshoná. Si e ke reakshoná kon presis e kos ta, anto kon el a bai. Anto kiko e ta hasiendo aktual. Ta interesante kiko ke ta hasiendo awor aki. Si, pa ta el a bai bèk komo dosente. Si, korekto. Ta hasi hopi kos kaba ku men. Nos a keda pendiente pa esaki, nos a kambia di tópiko. Tópiko, si. Pasobra un tópiko ku nos a bin ta kanta basta dia, siman, luna. Si, si. Ku bai buska bo plachi number. Señor Richinel Rosario a indica tambe via nos con na unda kico bo mester haci. Ayer tambe nos a papia kuné, kòntròl a tuma lugá, pasobra tin mas di 3000, ongeveer 3000 hende, òf 3000, sí, hende ku a paga nan number di outo pero no a tuma nan plachi number ainda. Esei atrobe bo tin chèns pa hasi esaki, pasobra ku ora nan ta kontrolá si bo tin plachi number nobo tambe. Bo tin chèns pa hasi esaki ainda? Chèns no, pasobra nan ta kontrolá bo taña but. Pero bo por tuma bo plachi number si ainda. Aya na Las Vegas, anto atrobe bisando bo esaki ku e Las Vegas ta hopi trankil awor. Dus no tin rei largu, bo por hasi esei hopi liye, dus bai busk'el. Nos a urgi bo pa buska esaki. Loke ku Richenel tambe a bisa ku e plachi number bieunan, nan tin voorraad grandi di plachi number ku bieu ku a keda, ku a sobra di añanan anterior. Anto di cual nan ta bay bende nan na findishi. Anto esaki e trobe mirando cu nan ta wor nan ta wor traha di aluminio, anto tin hende ta haci uso di esaki bek. Awor el a bisa cu e ta tin e fecha ainda di e findishi, nos no sa di compania, pero nan ta bende nan na unu, dus henter e voorraad den un bia na companianan cu ta interesa pa haci uso di esaki. Anto e ta tuma lugar djaluna dia 20. Dus e fin di shita djaluna dia 20, dies or di mahinta na Regentesseland, dus na kantoor di belasting mes. Anto bo por bai pasa e ora ei awe si pa wak. Dus bo por hasi un bisa bezichtiging, bo por wak loke ku tin, kuantu nan ta, kon nan ta, kon e estado di nan ta. Bo por hasi esei awe mahinta di nuebe or te ku diesunor i tambe djaluna Ocho or te ku kuarto pasá di dies ainda bo por pasa wak e promé ku bo disidi ku bo ta bai e findishi. Anto loke ku nan ta bisa ta ku e ta un e nan ta kuminsá asina un inzetprijs di 95.000 florin. Anto esun ku tin e bid mas bid mas haltu esun ku ta bai kuné. Bo mester paga el mesora, dus ora ku bo duna e bid bo gana e bid bo tin ku paga mesora onmiddellijk. Voortaan door bo tin cu haci el e manera cu atrobe cu ontvanger ta bay duna bo informacion di esey despues. Pero esey ta loke cu nos ker a informa mirando cu ayer el a papia cu nos cu esaki lo bay tuma luga pronto. Anto e fecha pues ta cla cu ta djaluna e ora y awor e ta tuma luga tambe e ora ey. Esta findishi e companianan, mi ta imagina companianan cu ta interesa pa cumpra ya nan a drenta den contacto caba. Nos por wak informacion bek aki, Wilmer, pasobra bo mira kico e inzetprijs ta pa bo por cuminsa. Bo ta mira na 95 mil florin, dus pa bo tene na cuenta kico ta djaluna ta tuma lugar. Pa nos cambia di topico ban plataforma di kran, masha grandi mes den a costa di Curaçao aki, cu nos ta tumando nota di dje, si bo ta pasa Bani Costa, bo ta mira e mará na Mega Pier e tabata ta. Un tremendo bista, un tremendo trabou atrobe di KTK. Ban p'e reportahe aki ku ta sumamente interesante ku nos kolega Ishobar Schoop a raportá. Tin algun dia kaba ku hopi hende ta tuma nota di un plataforma ku un kran hopi grandi riba dje. Esei ta trata di un plataforma ku tabata navegá parti pafó di nos haf. Awe tuma nota ku esaki a wòrdu mará na Megapir. Ta trata di un kran, un kran sumamente potente. E plataforma aki ta karga e nòmber di Merckx Verides. E ta un barku ku a wòrdu entregá na e doñnan aña 2026. Hopi nobo por sierto. Kermen no ta hopi parti di mundu Ya a mira e barco aki, pero el a yega Kòrsou pa hasi su keaseresnan, kambia kru i haña algun material pa por sigui pa su rumbo. Nos tin honor di tuma nota di e barco aki, kual ta un barco ku ta hasi trabounan di instalá mulinanan di bientu enorme riba laman. Molinonan ku ta generá 15 megawatt ta kosnan grandi i e kran aki ta un kran enorme di 1900 tòn. Tabata mainta trempan ku a tuma nota di e botonan di KTK hasiendo maniobra pa trata na mara e plataforma aki i nan a logra esei tambe despues di basta trabou mirando e grandura i e forma ke tin. No ta trabou fácil manera un barco di turista bin mara. Si tabata trabou ku KTK tambe tabatin den oranan di mainta. Esei ta e barco ku hopi hende tabata mira for di leu. Nos a bai buska informashon. I a sa ku ta un kran grandi esaki ta ku ta instalá molinanan di bientu, molinanan di koriente ariba laman, molinanan grandi, kosnan di hopi megawatt. Esei ta informashon ku nos tin di e kran aki. A informá bo Jomar Skou pa Tele Curaçao Multimedia. Kiko magnitud bo tende? Hopi grandi. Ke hopi grandi bo bo mira e trabounan ku tambe ke ta hasi. Jan danki na Ingemar Scope pa e reportahe. KTK un bia mas moviendo plataformanan grandi asina aki yunan di Kòrsou hasiendo kosnan ekstremadamente grandi chona. Nos ta bai un topiko politiko ku ta halando hopi atenshon e dianan aki den e kuadro di señor Javier Silvania, parlamentario, Ex-minister. Ex-minister. Esunnan ku ta sigui e riba Facebook òf tur henter Facebook por tuma nota di dje e dianan aki diferente kosnan ku e ta post puntra ke si tu bin bek komo minister. E ta hasi hasi manera un poll. Sí, e ta hasi Sí, pa sí, midi. pa midi ken ke pa bin bek. El a bisa kiko ta bai hasi en el a puntra tambe kiko bo ke pa mi hasi na momento ku mi sinta bek, kiko ta e puntonan importante. Entonces e ta hasiendo bastante pregunta lantando tambe bastante como ta bisa un tiki hype den su e mester bin bek. Como minister. Mane ya bo ta mira berdad un tiki un campaña pa e bin bek anto buscando pueblo pa dun'e e sosten pa e por bin bek como minister tambe. Despues mi ta imagina mi despues atrobe di loke ta e e ta mira como e veredicto cu a sali tambe di corte den henter e asunto di e exoneracion di Di impuesto. impuesto aki. Si. Anto esaki trece hopi confusion tambe den comunidad cu nan ta acerca nos bay bay investiga wak ki ta pasando den partido, con bin e ta haciendo aki contra di su coleganan, pasobra ya tin un minister di finansa caba cu ta Haciendo e trabou, tin un minister di BPD tambe caba. Salubridad caba. Salubridad tambe, locual cu ta para ketu riba dje SOE. Cu ya, e ta haciendo e trabou di parlamentario, manera un parlamentario mester haci. Esey ta verdad, Pero e parti cu nan ta puntra, bon, e ta haciendo, kico esaki ta? Ke bimbe como minister, e no ta eens cu e ministernan cu tin actual. No basta confusion cu tabata tin, anto ya, ayera den punto final, nos colega Franklin a sey tabata tin e presidente di e partido, cu ta señor Ramon Yeung. Y tambe parlamentario. Y tambe parlamentario a la bes, pero den e cuadro aki e contesta cu nos a bay laga bo scucha ta den bachi di presidente di e partido. Correcto. Anto cu ya, tambe di su peso pasobra ya, partido ta representa y mester trece claridad den esaki, anto esaki ta locual nos Bo planta nacional tin cu haci no pa trece tur banda di medaya, hoor en wederhoor, laga bo scucha y bo mes ta trae bo conclusion kico esaki por ta nifica. Sinku seis sinku sinku ocho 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 bo tambe por comparti bo comentario cu nos a traves di nos WhatsApp. Esaki ta por ehempel un di e potretnan cu Un ta di nan, circula. exactamente, si. Laga nos pone esey mesora tambe den pantaya cambio Esaki ta control. un di e imagennan cu ta circula den. Riba su social media, esaki riba Facebook, anto e ta puntra kinan Na e komunidat, si mi bira minister bek, kiko ta loke nan ku lo mi tin ku pone enfoke, esa énfasis riba dje? Esei ta puntra. Anto e ta papia papia ku Javier Silvania, Javier Silvania MFK. Pero asina tin mas, esaki ta un di nan, pero bo mira ku e siman aki el a kuminsá ku hopi di e postmentu di e tipo aki di di publikashon. E ta traha video tambe, kaminda e ta hasi pregunta, e ta bisa kiko el a hasi, kiko e ta bai hasi, di diferente kosnan ku el a hasi kaba ku el a drecha, ku e tabata traha riba dje, ku tin ku keda tratá. Pero nos tin parti tambe di ayera kaminda ku a hasi e preguntanan di e manera, di e aktitut di señor Silvania aki. Na e presidente di e partido, anto kiko su reaccion tabata? Ora bo por wak e recapitulacion aki, e resumen di e punto final awe, mitar di kuater, e ripiticion di e punto final di ayer anochi, si bo a sintonis'é anto bo a perdé, awe mitar di kuater, Tele Curaçao su ku tur dia, anto punto final ta keda ripití mitar di kuater, i kòrda download bo Cariflix pa akaso bo por bai wak bèk tambe skucha tipo di kombersashonnan sumamente interesante aki. Mientrastanto nos ta. Pasa e imagen aki, pasobra esaki ta un di e imagennan ku ta kore rònt ku señor Silvania ta post i ya. Komunidat ta puntra kiko ta sosodiendo, kiko ta pasando den partido, tin inkietut si òf no. Esun ta bisa si, esun ta bisa no. E ta bai bin bèk, nan ta laga e bai bèk komo minister. Pero laga nos mas skucha señor Ramon Yeung tambe ayera durante di Punto Final, un parti di dje tambe. Ese e e imagen si. E nos ta bai pasa awor aki e audio di cual nos ta bai pasele pero loke cu nos ke pa atrobe mantene e imagen aki den pantaya. Si nos ta preparando si si nos ta preparando e locual e presidente a resumi den e caso aki cu nos colega Franklin a zet. Nos cu mira e cos aki, pasobra awor ki awor ki cu bo pèchi di presidente, señor Young, di di MFK. Si, wak, laga mi bi, laga mi splika asina aki, mi ta kere cu hopi hende tambe lo ta pendiente, lo tin gana di sa, anto ki ta pasa? Nos tambe A tuma nota di e deklarashon di señor Pisas, por ehèmpel, anto kaminda ku asta m'a haña pregunta di prensa ku ta kiko direktiva ke bai hasi ku ta ke no ke pa señor Silvania hasi pregunta. Anto mi ta kòrda mi a duna un deklarashon na prensa kaminda m'a bisa bon kla ku direktiva no por Kita niun miembro di Parlamento pa hasi pregunta, pasobra di akuerdo ku Reglamento di Òrdu artíkulo 96, un miembro di Parlamento tin derechi pa hasi pregunta, anto un parlamentario ta hasi pregunta i ta aktua sin rugsprak. Ke men di Direktiva i ami komo presidente sigur no ta esun ku ta bai kita niun parlamentario su libertat di por ekspresá, di por hasi pregunta. Lokual ku si mi ta kere ta ku den e situashon ku hopi hende por a tuma nota di dje, Ami mes personalmente, awor aki mi ta bis'é di forma públiko, ami mes personalmente a manda dos invitashon pa señor Silvania. Mi a manda dos invitashon pa señor Silvania, pero mi no a haña reakshon ainda di dje pa loke ta traha un afspraak pa nos por sinta papia. Pasobra. Esei ta reaccion progresito dus. Pasobra mi ke menta topa señor Silvania tòg den wando gauw. Ma ma manda ma manda dos app. Ma manda dos app personal. Anto esei mi ta bisa mi ami tin no di skonde ma manda dos app personal pa señor Silvania invitand'e pa nos por sinta. Ma hasta bis'é un one on one pa nos por papia, pa nos por dialogá, pa nos por deliberá, pa nos por pasobra. Ok, pero awor e no a bin. So nos tin ku nos tin ku bèstia un poko telegram awor. Tal di telegram. E no a reashoná. Pero awor, mientras ku no a reashoná, a surgi otro kos. E e kos manera ta un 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 hasimentu di kampaña riba Facebook. Wende bo ke pa mi bira minister, duna bo. Mi sa ke ta bisa voto of ta duna bo opinion ki nan sta li manera pa wak cuanto hende ta reacciona. Anto m'a di paga hasta cu tin hende a reacciona bisando hasta hendenan cu ta e fanatico top di señor Silvania tur hende sa ken nan ta cu ken ta e top. Mi men tur hende por sigui Facebook awor ke con ta habri. Anto esey ta great toch di Facebook. Dus nos tambe naturalmente, mi tambe ta bai lesa kosnan kesei nan. Anto tambe mi amiga tin e reakshon manera, no, keda kende bo ta pasobra bo bira minister, nan por wèg bo. Ora ku bo ta minister nan por wèg bo, parlamentario bo ta keda iden. Bo por manera niun bo keda iden nan traha riba bo, ban wak aki ora tin elekshon kon e kos di bira. Kosnan asina ke bo ta haña ku e diskushon ta bin otro ku segun mi e diskushon no ta bai den bo direkshon pa MFK, señor Young. Wak, Bo sa nomber. Wak, mi ta mi ta kere atrobe nos tur ta hende grandi Franklin, anto ta na mesa bo tin ku sinta pa bo papia, pa bo deliberá, pa bo interkambiá di idea, di pensamentu, di di di. Expresá bo mes, anto einan ta na mesa nos por sinta anto atendé e kosnan. Pasobra, laga nos ta sinsero, nos ta nos ta di akuerdo ku Teknologia a a avansá anto ku awendia nos tur ta usa medionan sosial pa hasi mil i un kos, pero wak den e e e kaso di korte resien ku a bisa ku a fluit Hoven ta bisa ku tende bo no por a tuma e desishon ku ba yega a base di lokual ku e eks minister a publiká riba su Facebook pasobra esei tabata algu ku Si e demandante kier a atendé e parti ei, ta den un kaso sivil e mester a bai pa bai bai buska e derechi ei i no den e korte ku ta atendé ku asuntunan fiskal. Pero einan atrobe bo ta mira ku tende por tabatin, awoki asta korte ta bisa bo por ta tin un ekspreshon via Facebook, pero korte di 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 asuntunan fiskal un por a tuma un desishon a base di e publikashon ei. Porque ban diga, esun loke señor Silvano pone riba su Facebook a yega of tanta yega ei, so ta dos dia sigui el a pone e kos di kuenta ei pa bisa ku bo ta kosa. Esei ki bo ta duna e un voldoende of onvoldoende? Of e ta mag of. Ma bisa bo caba a ma extende. E pregunta ma comprende di mas e pregunta pero e cos si. No, ma atam ta bisa ma extende un invitacion na señor Silvania. No, e invitacion ta un, pero mi ke men e amiamiento mi sa con mi tin cu yama e cos, e cos manera campaña, campaña voering ey pa cuenta e puesto di minister. No, no, nos tur conoce señor Silvania su forma di a Pone kos riba social media durante di henter e kuater añanan di Gabinete Pisas dos i tambe durante di kampaña pa nos a bai elekshon na mei mei aña pasá. Tur hende sa su forma di. Ya, esei nos kier a ilustrá ei. Ku tin un batata kayente. Sí, anto bo ta sinti tòg di parti di señor Yeung ku e no ta masha. Di akuerdo. Di akuerdo ku e forma. Sí, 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 ku e forma. Anto ku el a hasi un invitashon di na dos okashon pa sinta na mesa. E no a keda honrá. E no a keda honrá. Ainda. Ainda, exactamente. Bon, nos ta keda den e desaroyo aki pa wak kiko ta bay sali afó ku señor Silvania lo bula afó bay komo parlamentario independiente. Tambe tin rumornan ku ta kore asina, pero bo mes sa, lokual ta rumor nos no por bay trai dje, nos ta bay tras di facts aki den Moro Bondia sigur sigur ke nos ta keda ku woy falki vigilá e situashon aki, mientras tanto esun ta bisa si, esun ta bisa no. Esei ta berdad. Ban wak kiko ta pasa. Kiko bo bo ta mane tambe bo a keda men koku mane Franklin awor aki. Bo a keda mane Franklin berdad. E kos ta hopi konfuso anto ta kon ta bai sigui esei pa mi ta interesante i importante pa sa kon ta bai sigui. Anto si ta bon pa sigui di e forma aki of no. Bo a komprende? Cuarto pa ocho, televidente radio oyente, mi ta bay nos coleganan di Corant Extra y tambe Antilliaans Dagblad. Bon Mientras tanto momento. bo dal un rosea, bin bay, dal un tiki koffie, pa e der e peso cu tabata tin aki, Djorbon. Televidente radio oyente, permiti mi bay na nos coleganan di Corant Extra di awe mainta, ta papia ketu, para ketu riba e fecha djawe cu ta djabièrnè diesshete di juli 2026, www.extra. Punto CW, bo ta haña tantu na Kòrsou i Boneiru i riba nan plataforma digital. Hof, Nan tin ku haña kastigunan fuerte, pero moderá. Kastigu kondishonal pa dos polis i un VKC'er den kaso persekushon ku morto. Esei ta e titular ku ta halando atenshon den momentunan aki. Den algun tempu pasá Un persecucion cu ta tin y a bin resulta cu morto. Den deporte, estrellanan di Corsou, Locadia y Rome a bria den triunfo di Miami FC. Preparacion pa competencia ta andando aki rato. Nos ta para keto tambe riba Mundial riba cu e aspectonan di e final di djadomingo awor contra Argentina contra di Spaña. Mientras tanto e teamnan ta bay cas, e equiponan seleccionnan ta bay cas. E nan ta bai preparando tambe pa e temporada nobo di futbol 2026, 2027. Locadia ta bezig ta hañando su forma. Bek. Barku nobo pa instalashon di turbina di bientu. Esei papiando di sustainable, green, bai mas berde ku ta posibel. Aki informashon ku nan ta kompartí. Jomar Schoop tambe un rato pasá a para ketu riba e notisia interesante aki. Kaminda bo por tuma nota di e magnate plataforma mará na Megapier. Masha bunita bista mes por cierto aki na Corsou. Corsou mia mas riba plataforma internacional. Ta duna minister un luna pa confirma afo ke pago di mil florin neto na bonus atrobe. Esey ta e titular tambe cu ta sindicato afo ta para ketu riba e mil florin di bonus cu mester keda paga un luna. Nan a pone ultimatum pa minister. E titular aki ta indica cu bo tin bai lesa e articulo aki Den su detayes ku nos koleganan di Krant Extra a para ketu riba dje. Nos ban Antilliaans Dagblad, www.antilliaansdagblad.com, i nan tin algun informashon tambe pa kompartí riba e djabièrnè aki di diesshete di yüli. Aki ratu nos tin un par di hende ku a hasi haña ei, nos ta ban para ketu riba nan. Ari persona klave den mi bida, bo tende Jerome no hasi wega. Huisdealer Mambo, vast. Voorkooplijsten onder de naam Curasnuif bezorgd. Hesus. De naar eigen zeggen huisdealer van Mambo, die ook actief was in Jan Thiel en daar drugs aan toeristen en ook aan artiesten optreden verkocht, heeft 24 maanden gevangenisstraf gekregen waarvan 8 maanden voorwaardelijk met een proeftijd van 3 jaar. Esei betreft Miguel A. de P. Nan ta papia aki di un bendedó di droga, huisdealer Mambo nan a yam'é, ku e tin lista di nòmbernan kaminda ta bende droga, anto e lista di nòmber aki yama Cura Snuif Bezorg. Bon ta haña. Bo Ta spera so nan ku bisa bon ta ku ora mi bisa bon taña ora aki no rabia ku mi. Frans parlement stemt in met grens Sint Sint Maarten. Esei ta Frans parlement stemt in met grens Sint Maarten. Esei ta papia di kuantu di e e grens di Sint Maarten i Francia Frans Sint Maarten tambe ke men grei di esei. Esaki ta un notisia sumamente alarmante ku un bendedó di droga ku hasta na e medio huis dealer mambo abo ta bende droga na turistanan i tambe artistanan. Na pagina diferente pagina ku Antilliaans Dagblad tin awe VPCO bevestigt lerarentekort na pagina number dos VPCO bevestigt lerarentekort un doló di kabes e aña eskolar aki atrobe. Oke shona, si ku esaki tin nada di haber ku minister di enseñansa, gewoonweg den e sektor di enseñansa no dosentenan no ta interesá pa bin traha na Kòrsou, hopi ta baha bai, anto esaki ta un problema sigur den e momentunan aki, ojalá yega na un solushon, e aña eskolar aki diferente skol tin retonan tambe pa haña dosente. Ronald Irasquin overleden na pagina number sinku y Vandaag in uitgang Kunstwerk Abad na pagina number diesun. Pagina number dieskuater Afscheid Boywoud Sheinbaum tegen bewering DEA Seda Internacional na pagina number diesnuebe www.antilliaansedagblad.com Sigui nos korant extra nan tambe nos korant koleganan di korant Antilliaanse Dagblad tur meinta nos ta promove esaki den bo moru bon dia. Dies minuut pa ocho televidente y radio oyente nos ta ban para keto riba e aspecto di internacional riba internacional calor cayente so no El Niño efectonan di calor esaki ta jugando un rol den e plataforma internacional locual cu nos ta para keto riba dje na India tambe ta un di e ciudadnan mas cayente Na mundu esaki a keda midí pa investigashon ta andando i tin un tsunami di kalor ta asotando e personanan di komunidat na India. Personanan ku ta drumi riba kaya pa haña mas tantu fresku ku ta posibel. E kayente ku ta asotando e pais i naturalmente esaki ta trese su konsekuensianan kuné, konsekuensianan médiko ku hospitalnan yen ku e kasonan aki ku ta tumando lugá i sigur ta un preokupashon aki na Kòrsou tin men pendiente pa ougùstus, sèptèmber e kalor tambe drenta i dominá. Kòrda hidratá bo mes, tene bo mes den fresku, paga tino riba e grandinan, esei ta tur lokual ku nos ke enkurashá awe meinta den un plataforma internashonal ku nos ta para ketu riba dje telebidente i radio oyente. Kandela den boni ta birando mas severo, aha, pa motibu di e kayente, e kalor, wildfires, nan. Na Spaña tabata tin esaki, California varios bia esaki tambe tuma luga. Ketu bai bomberonan ta bringando pa mitiga ba e candela cu tin ta dominando na e momentonan aki. Na Colorado tambe investigacion ta anzando. Dus nos tambe ta ilustra esaki pa bo tambe tene cuenta cune kico bo tin cu haci. Cientificonan ta investigando e cayente cu tin ta dominando mundo henter na e momentonan aki. Un bia mas nan cu keda hidrata. Freska bo mes ta den aironan fresku, wak e grandinan, e muchanan ora ku nan ta bai hasi deporte, esei ta lokual ku sigur nos ke para ketu riba dje. Venezuela, situashon sumamente lamentabel. Venezuela temblor ku a keda asotá tambe pa un temblor. E hóbennan aki di La Guaira ku ta representá Venezuela o hunga pa selekshon di Venezuela na e momentonan aki ta biba riba e vèlt ku nan ta praktiká e deporte. Debí ku nan a pèrdè nan kas, nan a pèrdè tur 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 kos, awor aki Venezuela ta drenta den e fase di rekuperashon i na e momentonan aki riba bo imágen bo ta tuma nota e hopi den su uniform di selekshon i e ta bi nan ta bibando ku famia ku bario kompleto riba e tereno di beisbòl ku nan ta praktiká e deporte riba dje nan ta drumi den dugout i ya mientras tanto nan ta keda praktiká e deporte aki i e ta un situashon sumamente lamentabel doloroso por sierto ku nos ta para ketu riba dje. Ban wak kòrtiku e item aki kambio di kòntròl. El bate, el guante y una pelota, el uniforme, el short, los, los tacos y las gorras. Pero él se ha sentido muy triste porque muchos compañeros fallecieron. El que lo apoyaba a él en el béisbol también falleció, quedó tapiado. Él era un, un agente. Él tenía un, un gimnasio, un hotel aquí arriba que le dicen Hotel El Chico. Él era que me apoyaba a mi hijo, que le pagaba todo. Tenemos el corazón chiquitico por la pérdida de muchos familiares, muchos compañeros de trabajo, muchos compañeros de equipo, muchos compañeros de estudio. O sea, esto es un, un fenómeno que nadie se esperaba, un golpe bastante duro para todos. Un situashon tristu ku ta kibra bo kurason. Sumamente tristu. Bo mira kon e situashon ta na Venezuela konhunto. Nos ta karga ku nan te final. Sigur, sigur. E kandidat di mortonan kada bia ta keda subi bira mas hopi. Mi sa kuantu liga ora aki, mi mester a pasa un 4000, 5000. Awor aki, mirando ku ketu bai ta keda haña kurpanan sin bida, mirando ku ketu bai ta bezig ta limpiando e areanan ku a keda asotá pa e dos teremotonan aki. Anto awor aki, bèrdat, ta espasionan ku tin e muchanan tin ku biba riba dje den tènt, anto awor aki nan ta kompletamente na na merset, bo por bisa, di esnan ku ta duna, komo ta bisa, paña, kuminda, etsetera. Ban keda sostené nan televidente radio oyente, ban keda sostené Venezuela, te ku bai na Sambil bo pa hasi entrega di komestibel, remedi, paña, si no, nan ta wanta ku paña te na e momentonan aki informashon sali ku Nan lo mester di mas paña, pero na e momentonan aki no hiba mas paña na Sambil ni otro instancia cu ta yuda Venezuela, pasobra un cantidad di paña cu tin caba, cu nan no mester di esaki, locual mester ta cosnan di higiena pa e damasnan, Comestibel, pampers di hende grandi, pampers di hende grandi y mucha, berdad, berdad. Bueno, pues esei nos ke konsientisá bo riba dje. Mientras tanto nos ta ban pa e pronóstiko di tempu, tantu di Aruba, Kòrsou i Boneiru ku e temperatura tambe ku nos yu tene kuenta kuné, Jermon. Esei ta bèrdat. Laga nos bai mesora tambe pa duna bo e temperatura aktual pa Kòrsou, Aruba i Boneiru. Aki nos a papia pa tur bo bisa e islanan awor aki. E temperatura aktual ta 28 grado Celsius i nos wak mesora tambe e pronóstiko di awe i nos ta pasa riba e fin di siman aki tambe. Awe djabièrnè nos tin un temperatura máksimo di 33 grado Celsius, esei ta bastante kalor tambe. E mínimo ta yega 27 grado Celsius. Anto pa loke ta bientu bastante fuerte, esei atrobe tambe ke men ku tin laman basta brutu tambe, loke ku nan ta pronostiká pa e dia di awe pa nos tambe tin. Ta kouteloso na momento ku bo ta bai bishita laman durante dia di awe. I si nos wak djasabre djadumingu 20% chèns di awaseru, un wer poko nublá loke ku nos ta bai eksperensiá e fin di siman aki. E temperatura máksimo ta yega 32 grado, e mínimo 27 grado. I akinan tambe mañan e wer pa loke e bientu tambe ta keda unu fuerte, kaminda olanan ta yega te tres meter. Tambe den djadumingu basta fuerte ku olanan ku ta yega te dos meter di altura. Pues esei ta loke ku nos por duna bo pa e wer di Kòrsou pa awe i tambe loke ku ta bai tuma lugá e fin di siman na kaminda. Nos ta bai mesora tambe pa Hulanda, laga nos bai mesora tambe temperatura. E situacion na Hulanda. Dushi, dushi weer. Groningen 24 graden, Bani Leeuwarden na 22, Rotterdam, Amsterdam 22 grado y tambe den CT averahe entre 21 pa 24 grado na Hulanda. Un saludo pa nos hendenan cu ta sigui nos via RTV 7. Un saludo pa mi hendenan di Rotterdam, Amsterdam, Den Helder, Groningen cu ta den sintonia. Omor tambe t'ey. Tilburg t'ey, sigur sigur no, Den Bosch tambe ta on ku nos. Debe un saludo, un abraso pa bosnan, un saludo pa Rocky Sparring tambe. Aki rato nos ta para ketu riba tres persona ku a hasi aña. Ok, na Hulanda? Tantu na Kòrsou i komo na Willemstad. Ok, ok. Nan ta bisa kinan ku pa Hulanda sigur morgen koeler, vandaag nog warm. Awe no tin niun waarschuwing, normal sa tin alerta. Henter siman nos a papia di alerta geel pa loke ta kalor. Pero awe ta un tiki mas mihó, e situashon ta un tiki mas mihó einan, anto pa mañan ta bai ta un tiki mas cool. Mi ta kere si bo ta ku fakansi na Hulanda lo bo ke tòg un tiki cool òf no? Ai ai ai, ta bai ta bai baile aki shona. Laga nos bai pa e break komersial. Nos ta kontinuá un disa aki ku mas. Salomon! Yes televidente nos a continua cu moro bon dia contento cu ketu bai botey hunto cu nos un dice aki tambe Oscar bai para ketu na tur e lista di felicitacion ke tin awe dia nan casi aña pa nan rabia cu ne ben perde fen miles e tin casi nan dice aki pero prome ke si laga nos bai un ratu pasobra e aña aki un bes mas ta bai tin e tremendo vakantieplan manera sa yamele antes vakantieplan di SDK. Sí, e vakantie di SDK ku ami mes komo mucha tabata partisipá na dje. Ante tabata algu masha great mes, semper hopi entusiasmá pa partisipá. Ken tur bo ta bai topa, kon leuk esaki tambe ta pa asina yena bo dianan na kas di vakantie. Anto nos a papia un bia mas ku bo riba esaki. Nos tin señor Virgily tambe, ya, Virgily tambe. Ku ta bai kombersá ku nos pasobra e aña aki mi a komprendé ta bai ta un poko diferente. Pasobra aña pasá nos a papia di Summer Games, anto e biaha aki boso ta bai separá, dus bo ta bai tin e vakansieplan ku tin e muchanan tiki mas chikitu, anto e Summer Games pa nos teenagersnan, òf no? Kon ta bai, Virgily? Mor bon dia. Ta bai, Sherman. Danki, danki pa e oportunidat. Danki, Erwin. Kontentu di esaki boso. Ya, aha, nos tambe. Kas bo ta. Sí, danki. Sí, konta nos e aña aki kiko ta bai ta. Kiko hendenan por spera di Summer Games i e vakansieplan di FDDK? Sí, laga nos kuminsá gradisí, Shermon, esnan ku ta hasi e vakansieplan posibel. Lógikamente personal di FDDK ku ta traha dia den dia afó pa pone esaki riba pia. Nos tin e ministerio di OECS ku ta patrosinador mayor. Nos tin MCB tambe, nos tin Click Zone, nos tin Flow ta nos branding partner. Sin nan e no ta posibel. Mester bisa esei. I bon, e realidat ta ku nos ta na nos temporada di vakansia, enton nos tin nos hóbennan, nos tin nos muchanan ku tin di nan no tin oportunidat, por ehèmpel, di bai afó, di tin un vakansi. I si bo tin oportunidat di bai afó, bo no ta keda seis siman tampoko. Pues bo ta na Kòrsou i manera Shermona a kaba di bisa, bo ke krea oportunidat ku nan por interkambiá sosialmente, konosé otro, amigu nobo, etsetera. I di 21 pa 24 di yüli aki, dus otro siman, nos tin nos vakansieplan ku ta pa nos muchanan di kuater pa diestres aña. I e siman despues, 28 pa 31, nos tin nos kompetensianan pa nos adolesentenan di diestres pa diesshete aña. Ku diferente inovashon e aña aki nos ta sumamente kontentu. E promé ku mi ke bisa boso, Sharmon, ta ku e aña aki nos ta bai tin un chip pa tur mucha. Dus e mucha ora e yega ku na entrada nan ta haña un banchi ku un chip. Dus e mayor sa i no sa tur ora unda bo yu ta. Dus algu kompletamente nobo, hopi bia bo ta hiba bo yu. Sali un AirTag. Si, aha, bo ta hiba un style di AirTag. Bo ta hiba bo yu pero awor. Un detaye, bo ta bo tin tiki, bo sa, pero pa e seguridad y cu e cooperacion di polis y VKC cu lo ta presente, esey ta algo cu echt nos a geef door na e mayornan. Wow, nice. Ok. Awor conta nos di e tur e diferente actividadnan cu ta bay tin pa e chikitinnan. Nos cuminsa cu e chikitinnan. Si, nos cuminsa cu e chikitinnan. Tur lo mi no por bisa bo pasobra nan ta asina hopi. Pero nos ta cuminsa, nos ta na awa, nos tin parti recreativo na awa. Oh, kayak di awa. Kayak di awa do. Nos tin kayak den awa tambe, manera mi no bisa. Nos tin waterpolo, nos tin loke ta nos kikkerbat, nos tin actividad pa esnan mas chikito tambe, nos tin alrededor di ocho, nuebe bouncer masha grandi mes, nos tin bouncers pa e muchanan. Nos tin, manera nos tin na holandes, nos apenkooi, e aña ki nos tin un, boso no kòrda antes nos dunga polis, nos dunga polis un dif? Claro. Si, awor ki nos tin hende laser tag. Pues e polisnan ta un pistol ku ta laser i e difnan ku un otro aparato, dus e ora ku bo tin. Laser tag. Laser tag, si. Masha masha great, safe, kompletamente safe. Nos tin auto na remote control, pafó nos tin Hockey, nos tin futbol, tin volleyball, nos tin toastmaster, pa e muchanan por siña papia dilanti publico, obia mucha tin spreekbord, spreekbeurt etc. Y nan por siña papia cu otro tambe. Nos ta agradeci e ministerio di GMN tambe ta presente, dus e muchanan por controla nan djentenan. Nos tin Pickzone cu tin e-sports. Pues asina nos tin Armando pa anima e muchanan, nos tin diferente sport en spel nos ta yama nan. Nos tin batting cage pa esnan ku ta gusta beisbòl. Tin luga. Si, esei ta bèrdat, nos ta hasi tur posibel. Nos tin weganan di mesa, nos tin ping pong, pues tin asina tantu kos ku e mucha por, e muchanan no ta bay kaba den un dia. Nos a krea un link e aña aki pa registrashon, dus nos ta na alrededor di nuebe shen kaba. Ta importante pa bisa ku riba kada dia e mucha ta haña un banchi i ora na final dje dia nan ta duna nos e bèk pasobra di siguiente dia bo ta bo ta reuse nan. Dus e ta habrí tambe nos ta invitá si bo tin plannan di vakashon kaminda bo tin binti, trinta, kuarenta mucha subi riba nos social media registrá delantá pasobra ora ora bo yega e ta hasi e proseso mas fásil pa bo drenta. Dus bo por registrá awor komo Vakansieplan tambe. Ok, ata e QR code aki riba pantaya tambe televidente, si abo ta interesa pa bai ku bo yu, kualke familiar ku bo tin chikitin, pa nan por partisipa na esaki y asi el e mesora registra. Mi ta imagina ku e kuponan ta limita tambe, toch? Of e ta por keda tuma, tuma, tuma? Bon, e ta un bon, e ta un bon pregunta. E nos ta, nos tin basta registrashon kaba, pero nos tin espasio ainda y no, bo no mester registra adelanta. Ah, ok. Bo por yega na porta tambe, ta completamente gratis. Pues, dus si bo no a logra, bini. Nos ta invita mayornan, trece muchanan, bini cu nan, etcetera, etcetera. Y e aña aki, Shermon, nos tin nos mesun cancion y nos mesun baile pa nos vakantieplan. Lo a restrena pronto. Si, pues, asina hopi innovacion pa nos muchanan por Tòg tin un par di dia hopi grei ku otro, siña konosé otros, haña amigu nobo. Nos a desaroyá nan parti sosial, bo ta haña formashon tambe. Pues nos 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 ta kontentu ku loke nos ta Master brother, master. poniendo riba riba pia, si. Éxito. Ora bon, dale glas y pasenshi. Tanto cu forsa. Señor Virgil Winklaar esey tabata ta televidente y radio oyente. Join e vakantie Summer Games di FDDK. Un placer atrobe, señor Winklaar. Ando un bia mas. Danki pa te un bia mas. Tur cos bon. Nos ta pasa pa nos tira un par di shots. Ja, si, ta verdad. Kayak den zwembad. Esey ta esun cu a impresiona bo, no? Laga nos bai p'e break comercial televidente. Nos ta continua un djis. Nos tin mas entrevista na caminda. Keda cu nos. Mi coleganan ta yora bashi pero nada no ta ilustra cu nan ta bashi. Dòkter Felipe, mòru bon dia. Bon bini. Asina ki nos ta den studio. Nan ta yora bashi pero geen señal van hoor. Pero bon bini. Nos tin Dòkter Felipe hunto cu nos cu ta un dòkter di mucha y tambe un lifestyle Medicine Medicine Specialist. Specialist Coach cu ta bay indica nos y concientisa nos awe riba lifestyle pero di mucha. Esey ta berdad. E parti sigur di cual nos a bin ta papia di dje na numeroso ocasion di obesidad cerca nos muchanan. Anto kico esey ta causa, ki tipo di malesanan tambe esakinan ta trece cune. Anto den cuadro aki nos a combersa cu e dokter di mucha riba e parti mas bien mi ta kere riba e parti di prevencion anto con Kiko tur por hasi? Mor bon dia na Dòkter Felipe tambe i bon bini serka nos. Danki. Sí, konta nos, e ta basta alarmante di kual nan ta papia kinan di hopi bia ku. Ke ta bai nos haña mas mucha chikitu ku ta sufri di obesidat i e otro malesanan ku ta bini aserka, korekto? Sí, e ta korekto. E, ja, ami ta pensa manera rond mundu tambe, na Kòrsou nos tin un problema serio ku ja, sobrepeso i obesidat. Nos sa, nos ta mira na adulto, pero tambe na mucha. I nos no tin sifranan presis akinan, pero nos sa e Amerikas huntu Aña pasá 43% di tur mucha tin sobrepeso òf obesidat. E ya so por ta aki un den kada tres mucha, so e ta ègt hopi. So e ta importante sigur for di kuminsamentu bo ta paga tino pa hasi kos ku ta salú pa e mucha. Pero nan indiká ku laga e mucha desaroyá, bo tin mucha ku ta nase obesidat, ku obesidat, yen, vòl. Pero ganda nan crecemento y desaroyo, bo ta mira cu nan ta a bira delega. Mane mi homber mes, ora tabata baby, Ah, mi ke men bo bira ke men grandi. cu ora nan tin mucha cu nan ta bisa ta nan un tiki yen, un tiki gordo, chubby. Nan ta bisa laga nan, ora nan crece nan mes ta bira. Ki Mi cosa ta ta, dokter? pensamento, si. Ja, laat mi bisa asina. Si e baby ta chubby pasobra e ta bebe hopi lechi di pecho, E tin hopi esey vet. berdad ta drecha su mes. Pero nos ta mira si muchanan cu Cuatro, cinco aña nan tin sobrepeso. E ta importante pa proba drecha esey e no pasobra pone nan riba un dieet pero laga nan biba mas salú. Pasobra nos ta mira si bo ta keda mas tempo cu sobrepeso of obesidad e ta bira mas dificil pa cambi'e. Pasobra bo curpa ta bira costumbrá na haña di mas peso e e ta bay Traha kontra pa baha peso. So e no ta manera e ta drecho su mes laga nos warda numa. Ami ta pensa eigenlijk net andersom. Wak kiko bo por hasi net un tiki otro. Paso loke ku mi ta kere skrabai bo ke men ta ku hopi biaha nan ta bisa nan ta kuminsá asina anto ora nan ta krese nan kurpa ta kibra asina nan ta bisa e kurpa ta kibra nan ta rèk Ora nan rek, e ta, e ta baha. Si bo no ta subi peso e bo ta rek, e ta drecha. Pero ya, si bo ta sigui subi peso. Exactamente. Si bo ta sigui rek ku pecho, ku peso. Si. Anto, ora konta nos e ora dokter di kiko ta bo rekomendashon, anto na ki momento bo ta kuminsá bisa, bo ta ripará ku e mi yu ta eigenlijk e ta bayendo fei man, e ta sobrepeso, anto ki mi tin ku hasi? Eigenlijk ami ta pensa e ta bon pa haña konsiente eigenlijk for di chikitu kaba pa hasi kos ku ta salú pa eigenlijk henter famia, no spesial pa un mucha ku sobrepeso. Pasobra ami ta pensa e ta hopi importante un baby ta kuminsá ku lechi di pechu e si nan ta kuminsá ku bijvoeding siña e mucha pa kome berdura, fruta, Come huntu na cas na mesa, proba cushiná na cas. Sí, Eh, sí. e, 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 e ta cos cu ta importante to, tocante e cuminda. Dicon mucha no gusta berdura y fruta? Di ki cu ta No paso? tur mucha. No, no tur, no tur, pero ti mayoria. Wel, pero, E cos di manera Mi yunan ta come berdura. No, paso abo a drill ba drill. pero bos nan mes ta come huntu na Sí, berdura? anto, sí, anto esei ta como manera de dokter a bisa, Bo tin ku hasiel komo mayor tambe. Ora ku abo tambe ta hasié, ora nan ta hasié. Si abo ta kome berdura, nan ta por kome berdura pa abo. Bèrdat, esei ta e problema. Pasobra si mi ta papia ku mayornan, ya, ami no ta kome berdura, e mayornan ta bisa mi. So, eigenlijk e ta bon pasobra si kiko bo abo mes ta hasi manera mayor, e mucha ta mira e e ta mas fásil nan ta hasi mesun kos. Mucha ku sobrepeso por sufri di preshon, kolesterol, Suku for di jong Helaas, asina? tur kos nos ta mira. Sí, eh? Sí, nos ta mira mucha, berdad, ku problema di di cholesterol, problema ku resistencia di insuline, so problema ku suku ta bai riba, te ku nan ta haña diabetes tipo dos, ku antes nos ta bisa e ta di Ku hende grandi. hende grandi. Sí. E awor aki nos ta mira hasta te e e den mucha. So, ya, nan berdad por haña tur kos. Awor, mirando ku dòkter ta dòkter di mucha, kiko komo un mayor ku atrobe nunka bo no a kustumbr'é kome salú, anto awor ku bo ta mirando ku e situashon ta porta, bo sa, e ta e ta kantje bortje pa bo bai kambia. Oke, kòrda nos tambe tin ku hasié, pero kon bo ta hasi e komementu mas leuk pa e mucha? Ja, e ta un bon pregunta. Ami ta pensa e ta bon pa. Por ehempel, bai supermercado huntu, busca algun y bo ta pensa, ok, laga nos busca algun of bo ta busca un recept cu ta leuk y bo ta haci huntu cu bo yu, laga nan ja, traha huntu cu bo den cushina, e ta haci mas interesante. Y bo por haci diferente forma tambe, pasobra tin mucha cu ta gusta, por ehempel, algun crudo, worteltjes, algun asina, Pero otro ta gusta mas kushiná. So bo tin ku buska un tiki e solushon. Dus e situashon ta alarmante, preokupante pa Kòrsou? Na nos wak Kòrsou? Sí, sigur. Sí. Ya, so ami ta pensa nos tur. No, si papia flat, no si papia manera kos nan ta. Sorry? No si papia manera kos nan ta, ke men tin un situashon preokupante awor aki. Sí. Sí. Pero e no ta djis e kuminda, hè. E eigenlijk bo tin ku wak, ja, tur kos ku ta hasi un rol. Hè, so moveshon. Hè, mi ta mira net e vakantieplan en mi ta pensa ta hopi bon pa hasi un kos ku ta laga mucha hunga e hasi kos aktief, moveshon, ku ta leuk. Hè, esei ta importante. E, Sí. Sí, tal bai. Sí. E, ja, ami ta pensa, pasobra ora mi ta papia ku e mi pashent e mayornan, e, nan no sa, eigenlijk voor di kuater aña di edat, e advies rond mundu ta tur mucha tin ku hasi e, moveshon matig intensief of intensief por lo menos un ora pa dia. Ja. E si bo ta wak kiko mucha ta hasi, nan ta sinta ku un riba pantaya e nan ta sinta hopi. E esei nan tin ku kambia. Ok, tur mucha ta krese otro, pasobra tin mucha ku ta sinta bèrdat hopi riba tablet pero no ta bira gordo. Tin esun gordo ku ta hopi riba tablet pero kiko tin diferensia den nan metabolismo, den nan manera di. Ja, ami ta pensa bo por bira nasi ku manera un aanleg kaba, pasobra bo mayornan ta hasi mesun kos kaba. E e ta extra belangrijk pa wak riba tur e factor ku por yuda pa bo no ta bira ja dimas gordo. Gordo. Dòkter ta un di Curaçao Medical Center. Na ki momento e muchanan ta yega serka bo? Kiko ta e problema? Ja, mi tin un poli especial di Fit Kids. So e ta pa mucha ku sobrepeso ku complicaties. So manera preshon of algo asina. E tambe mucha ku obesidad. E, pero ja, nos wak tur mucha sigur, so si mi coleganan ta mira nan ta duna advies normal, pero e no ta yuda. E mucha por bai den e Fit Kids poli y mi ta wak mucha cu, hunto cu dietista y pedagogisch medewerkster. Bon, unda nos por sigui dokter? Bo tin un plataforma cu mayornan por sigui bo? Mi ta papia un bia mas ku komunikasi di hospital. E ta trapa CMC, dus ta via di CMC nos tin ku bai CMC. Bo ta life coach tambe? No, ami no coach, pero mi ta lifestyle medicine specialist. Lifestyle medicine specialist. Si, exacto. So bo ta yena Curaçao Medical Center, so bo ta yena of? So, solamente na CMC, si. Ok, ok, ok. No, no so ak Jermaine Gibbs un beetje. No, pero um, hopi great entrevista sigur ku dokter. Anto mi ta kere awor aki ta bon mirando ku nos ta den temporada di vakashon pa nos por klausurá kiko ta e rekomendashonnan pa mayor. Nos sa loke ku nos a papia tambe e siman aki toevallig kaminda nos a bisa ku hopi bia e mayor ta duna e yu e tablet òf e playstation, e televishon pa e sinta keto anto e ta rustig un ratu. Pa e mama tambe of e mayor por hasi su kosnan ke tin ku hasi. Pa mama tambe ta rustig. Anto, si, pa mama tambe ta rustig. Anto kual eigenlijk no ta bon, pero tin ora berdad bo ke por sinti ketu, ami tin esun mucha, dos mucha homber, anto mi sa ke si, ke mi ora ku zin, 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 zin. Lo kual ta bon. Ta, ta bon. Esei ta bon. E ta juist bon berdad. Ta bisa, mi sa bo dikon Joseph ta importante, mi mi ta kontento ku beisbol no ta tuma break. Pasobra durante dia e ta keda den kas henter ora, mi sa ku atardi e ta bai bai baseball un rato. Dus e recomendacion di parti di dokter pa word aki den vakantie e mayornan ke muchanan. Ja, so proba berdad algun manera vakantieplan ta hopi bon. Laga nan hunga afo, hunga futbol ku otro mucha den e bario of so laga nan hunga, esei ta importante. Ja. Oh, maar zo'n tien, dat kan Ja. Dat is met die Ja, pero nan tanto que mas grande. Bueno, beste televidente Radio Eden, nos bay pa un break comercial, pues Danki, otra danki. entrevista. Sí, maar toma danki bes. Invitacion ta keda abrí, paso e tópico aki nos tin keda concientisa, Claro. trece mas. Nos ta topa atrobe pronto. Sí, bon. Bon? Tur kos bon. Nos ta bai bin i djis nos a kontinuá ku mas di Bo Mòru Bon Dia. Hey, nos ta bek den Bo Mòru Bon Dia awe djabièrnè diesshete di yüli 2026. Un plaser ku bo ta kontinuá ku nos na kualke parti di mundu ku bo ta via Cariplex 2.0 Of RTV shete nos hendenan na Hulanda un felis i dushi weekend pa bosan. Danki pa tur e reaccionnan cu nos ta ricibi aki na Curaçao tambe. Na 93.3 TCFM un entrevista sumamente interesante hunto cu Virgily Winklaar di Movishon. Despues nos a cruza e brug di bay medico tocante obesidad di mucha Jermon. Yes, concientisacion sigur. Concientisa riba e parti aki. Bo mester mi mes cu haci dos tres pida cos. Mi ta bezig. Bo mester mira mi den haika ayera. Mi ta moviendo bek. I tambe e nos sekretario di estado señor Van Berg ku ta huntu ku nos aki na Van der Burg ku ta huntu ku nos normal ta via digital nos ta mir'é normal Elke maand. Elke maand. Elke maand hebben we Ja, dus jullie kennen elkaar goed dus. Goedemorgen, moro bon dia. Bon dia. Welkom op Curaçao, ja. Hoe is ie? Je ziet er fris uit. Je ziet er, uh... Goed geslapen. Ja, ik zie ja. het. Lekker. Dat doet Curaçao. Curaçao doet het met je hoor. Ja hoor. Oké, oké. Je hebt ook een background met de kinderen, met de overgewicht. Ja, het was echt fantastisch dat ik hier de uitzending kon, uh, kon zien. Want het begon uh, natuurlijk uh, met het vakantieprogramma, hè? Vakantieplan. Mm -hmm, mm -hmm. Nou, dat ken ik. ik heb 40 jaar in de Bijlmer gewoond, daar ben ik groot geworden. En daar hadden we altijd de Vliegende Brigade. Mm -hmm. Die dus inderdaad al met allemaal sport- en spelactiviteit elke zomer uh, kwam. En dan tussen de flats in op de grasveldjes uh, sport beoefende. Nou, okay. daarna gaan jullie het hebben over kinderobesitas. Het echt een groot probleem is hier. En niet alleen op Curaçao, maar ook op, op, op de andere eilanden, maar ook in Nederland. Mm -hmm. En toevallig was ik voordat ik staatssecretaris werd. En daarvoor zat ik in de Eerste Kamer. Daarvoor was ik voorzitter van de, wat in Nederland heet de Landelijke Tafel Overgewicht. Okay. En die richtte zich specifiek op het uh, voorkomen van obesitas bij uh, kinderen. En ik vond het heel goed ook om te horen hoe die verbinding werd gemaakt tussen uh, bewegen en, en gezonder eten. Dus ik heb ook meteen even met jullie gasten net even afspraken gemaakt om te kijken oh, of ik ook zo. Dus mijn netwerk en haar nice. netwerk aan elkaar kan koppelen. Dus, is, en het past ook mooi bij elkaar, hè? Precies. Vakantieplan, bewegen. En nu met beter eten en ja. beter leven. Daarom, daarom is ons programma heel belangrijk. Uh, Tele Multimedia ook. Ja. Uh, staatssecretaris, wat is eigenlijk je rol? Zodat mensen dat kunnen begrijpen. Ja, staatssecretaris is feitelijk een soort onderminister. Mm -hmm. uh, dus we zijn met 18 ministers en 10 staatssecretarissen. En dan heb je gewoon een onderdeel waar jij verantwoordelijk voor bent. En ik ben dan staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Mm -hmm. Nou, Koninkrijksrelaties kent eigenlijk twee onderdelen alle contacten met uh, Curaçao, Aruba en Sint Maarten, de andere drie landen in ons koninkrijk. En tegelijkertijd ben ik ook verantwoordelijk als zeg maar rijksoverheid voor de drie bijzondere gemeenten: uh, Bonaire, Statia en Saba. En Binnenlandse Zaken, dan hou ik me bezig met hoe de overheid in Nederland is georganiseerd. Moet ik een aantal wetten moet ik, uh, veranderen? Mm -hmm. Dat soort dingen. Ja. En wat is uh, voor u het belangrijkste doel van uw bezoek hier op Curaçao? Nou, ik, ik, probeer uh, elke, nou zeg twee maanden, of uh, hier, en hier is dan Curaçao, Aruba en Bonaire, of uh, bovenwinds bij Statia, Saba en Sint Maarten te zijn. Enerzijds om contacten te hebben, dus ik heb gisteravond gesproken met, met uw premier. Ik was van de week ook op Aruba, daar met de premier daar gesproken. Maar ook met de gezaghebber op Bonaire. Dus gewoon contacten met okay, okay. de premiers, de ministers, de gezaghebber. Uh, werkbezoeken af te leggen om ook te zien hoe gaan bepaalde zaken. Nou, wat daarin voor mij bijvoorbeeld belangrijk is, is de ontwikkeling van de economieën. Oh, okay. Het gaat heel goed hè, met, uh, met Curaçao. Toerisme uh, bloeit en groeit. Tegelijk, en dat geldt ook voor Aruba en ook voor Bonaire. Tegelijkertijd is het risico van dat de economie ook heel erg draait op toerisme. Dat als er iets gebeurt, denk er van 3 januari. En opeens uh, komen er geen vliegtuigen meer. En nu was het maar heel kort. Maar het kan ook lang uh, zijn. Stel dat er weer onrust is ergens. Uh, en dan neem ik het even heel ruim. Hier in de regio, maar daar valt ook Cuba onder. Ver weg. Ja. Maar voor Amerikanen, die denken daar anders over. Nou, dan kan het toerisme daaronder lijden. Dan heb je meteen gevolgen voor de economie. Dus bijvoorbeeld ook bezoeken afleggen richting bedrijven. Start-ups stimuleren. Ik had gisteren, eergisteren, een mooi overleg met studenten van Sint Maarten, Curaçao en Aruba. Die dan bezig zijn met start-ups te ontwikkelen. Nou, kijk hoe we dat stimuleren. Oké, als u, u heeft het net over studenten. En wat betreft studenten vanuit Curaçao die in Nederland wonen en die studeren, die hebben vaak problemen met huisvesting. Wat kunt u voor wat betreft relatie en met Nederland en Curaçao voor hun betekenen en eigenlijk? Want we krijgen telkens dit als een soort van hele grote uitdaging voor Ja, ze. Huisvesting is in Nederland echt een enorm groot probleem. Er zijn veel te weinig woningen in zijn algemeenheid. Er moeten bijna 100.000 woningen per jaar bijgebouwd worden in Nederland. En speciaal voor studenten is het heel erg lastig. Omdat die studenten in Nederland ook geconcentreerd zijn in een aantal gemeentes. En dan zie je, zeker in deze tijd, hè, want we zitten nu precies in de tijd dat iedereen vakantie heeft of gaat beginnen. Dus nu storten allemaal studenten vanuit niet alleen heel Nederland, maar ook vanuit Curaçao, Sint Maarten, Aruba en ook uiteraard vanuit Bonaire, Statia en Saba, storten zich op de woningmarkt in Nederland. En dan in studentensteden als Amsterdam, Leiden, Rotterdam, Delft. Dus we moeten daar heel veel tijdelijke huisvesting neerzetten. En ook niet van die hele grote huisvesting, want dan is het weer niet te betalen. Want dat is natuurlijk nog een ander probleem. Het is niet alleen het vinden van woningen, maar ook de betaalbaarheid van woningen is daarin een probleem. Dus we proberen ook gewoon zoveel mogelijk studentenhuisvesting bij te bouwen. Nou, wat voor ons wel belangrijk is in relatie tot Curaçao, is heel goed dat heel veel mensen van het eiland hier gaan studeren in Nederland. Tegelijkertijd moeten we er wel voor oppassen dat iedereen dan vervolgens ook zegt, want daar heb ik het ook over met de premier hier en met de ministers, dat iedereen zegt, ik blijf nu ook in Nederland, of ik blijf in Amerika, want dat zijn toch een beetje de twee plekken, Amerika en Nederland. Want dan Daar heb je heb je een dat. brain drain. Jullie kunnen ook gewoon hier heel goed dokters, ingenieurs, notarissen, juristen gebruiken. Dus we zijn ook daar wel aan het kijken, als regeringen van Nederland en Curaçao, hoe zorgen we ervoor dat al die hoogopgeleide mensen van hier niet allemaal in Nederland blijven, maar voor een deel ook weer hier worden ingezet. Ja, en de eerlijkheid goed te zeggen, het bedrijfsleven in Nederland zit te springen om goede mensen. Dus die kan ze ook gebruiken. Maar ja, je hebt ze ook hier nodig. Ja, maar ja, de enige probleem hier is het financiële gebied. Goed betalen van, je gaat al die jaren naar die scholen, dat doe je best. En ja, de salaris die je misschien hier krijgt, is het niet wat je daar krijgt. En sommigen willen gewoon Kans. ervaring opdoen daar zo in Nederland. Of Ja, maar dat internationaal. kan natuurlijk ook prima. Hè? Als mensen gewoon zeggen van ik studeer in Nederland. Maar dan ik wel doe daar terugkomen. 5 jaar of 10 jaar ervaring op. En dan krijg je ervaring. En even voor de helderheid, als mensen wel in Nederland willen blijven wonen, dan kan dat. We zijn allemaal Nederlander. Alleen, kijk, je wil ook gewoon dat het hier ook gewoon goed gaat. Nou ja, jullie kunnen ook Ja, natuurlijk. het goed gebruiken. Een van de agendapunten ook was Venezuela, de humanitaire hulp hierbij. Hoe ging dat gesprek? Nou, kijk, ik had toevallig meteen die nacht... Sorry, ik zeg nacht. Het was bij jullie even over 6 's avonds. Het was in Nederland 's nachts, maar ik werk vaak 's nachts een paar uurtjes, want dan is het lekker rustig. Kan ik even goed werken. Dus ik had meteen 's nachts contact met, voor mij 's nachts, hè, voor jullie ja, 's avonds. Contact met jullie premier, de premier van Aruba en ook met de gezaghebber Bonaire. op Bonaire. En gelukkig, het trof het niet ons, hè? Nee, natuurlijk. Wij hebben er hier gelukkig geen last van gehad. Was natuurlijk even ook een tsunami-waarschuwing op diverse plekken. Maar dat ging gelukkig goed. Maar je zag wel dat gelukkig al snel ook de hulpverlening op gang kwam. Maar ook de zorg voor de mensen hier. Want er zijn natuurlijk heel veel mensen, met name op Curaçao, Aruba en Bonaire, een beetje ook bovenwinds, die veel contact hebben met en familieleden hebben in Venezuela. Er zijn allerlei hulpacties op gang gekomen. Ik heb zelf ook deze week met hulpverleners gesproken van zowel het Rode Kruis als van de mariniers, als ook van de marine, die er meteen naartoe zijn gegaan. We hebben natuurlijk ook ons schip diverse keren die kant op laten gaan met allemaal hulpmiddelen. Ik sprak gisteren met de Amerikaanse consul hier op Curaçao. Die liet me ook de cijfers zien. Ja, die zijn wel verschrikkelijk. Hè? 4000 doden op dit moment. 17.000 gewonden. En nog steeds 39.000 vermisten. Waarvan je ook weet dat een deel zal gelukkig niet vermist meer zijn in de toekomst. Maar een groot deel waarschijnlijk ook overleden. En dan zie je ook, en dat had ik het gisteren ook over met de premier. Zo rond 3 januari. Wat gaat er gebeuren? Gaat Venezuela misschien ook iets doen richting Curaçao? Zeker toen ook, hè, de oppositieleidster via Curaçao naar Amerika ging om naar Noorwegen te gaan. En dan een half jaar later zijn we weer buren en zijn we elkaar aan het helpen. Zijn er opeens geen conflicten Nee, meer? nee. En zijn we gewoon mensen die elkaar Humanitaire- proberen te ja, helpen. Dat is precies. gewoon heel mooi. En als we het hebben dan, want dan blijven we even met de klimaatveranderingen en klimaatuitdagingen. En deze veranderingen die raken deze Caribische eilanden ook. En dan, welke rol ziet u voor Nederland in het ondersteunen van Curaçao? Voor wat dit betreft. Nou ja, kijk, we moeten sowieso kijken, hoe, in zijn algemeenheid, hè? Moeten we gewoon met alle landen in de wereld daar goede afspraken over maken. En we merken, ik zou bijna zeggen, drie gevolgen die ook direct hier. Eén, de stijging van de zeespiegel. Is natuurlijk meteen een hele directe. Maar de wetenschappers zeggen ook dat El Niño, die nu weer begonnen is, een van de heftigste gaat worden in tijden. Dus dat is een tweede punt waar echt goed gekeken moet worden. Wat betekent dat? Komt er meer storm? Gelukkig, zeg ik eventjes, blijft Curaçao normaal gesproken buiten de hurricane region. Hè? Daar hebben ze natuurlijk met name op Saba, Statia en Sint Maarten heel veel last van. Nou, laten we hopen dat ze ook daar niet getroffen worden. Maar je gaat hier er wel meer van merken. De hitte neemt toe. Wat doet dat met ook even economisch gezien. Wat doet dat met toerisme? Kijk, in Nederland is het nu zomer. Maar toch komen de meeste toeristen liever nu niet in de zomertijd hier naartoe. Naar Curaçao, ja. Omdat het te warm is voor veel mensen. Dus wat voor effect gaat dat ook weer hebben op jullie economie? Voedselzekerheid. Op het moment dat het te warm wordt en daarmee ook te droog, heeft ook effect op de voedselproductie. Terwijl we juist aan het kijken zijn, wat kunnen we daarop doen? Dus wij hebben bijvoorbeeld als Nederland ook gezegd, wij komen nu met een food fund. Waarmee we zowel op Bonaire, Statia en Saba, maar ook Sint Maarten, Curaçao en Aruba hebben gezegd, daar gaan we ondernemers helpen om voedsel hier te produceren. Dat scheelt namelijk in de cost of living. Dat scheelt in het kader van overgewicht, waar we het net, waar jullie het net over hadden. Maar het helpt ook in het kader van ervoor zorgen dat je more independent kunt opereren. Wij ondersteunen daarin ook de overheid van Curaçao met middelen vanuit Nederland. Om te kijken hoe kunnen we die voedselproductie op gang brengen. Dus allerlei manieren waarin we kijken hoe kunnen we elkaar daarin helpen. En uiteraard, hele belangrijke, Wageningen, de universiteit op het gebied van landbouw, die is voortdurend ook aan het kijken. Wat moeten we doen om voedsel te kunnen produceren? Dus niet alleen op Curaçao of Aruba of Bonaire, maar ook in de rest van de wereld. Terwijl de droogte enorm toe aan het nemen is. De televidente y radio oyente, cu ta sigui nos na e momento aki, nos ta hibando un conversacion cu secretario di Estado, señor Eric van der Burg, cu ta e brug cu entre nos y Hulanda, decision e no ta tuma, pero e por intercambia, intermedia, influencia cierto decisiones que por keda tuma na nos bienestar. Ik krijg hier een vraag van onze kijkers. De MKB financiële subsidie, iets voor Curaçao entrepreneurs Zeker, ook? zeker, zeker. En hoe, in welke welke manier? Wat gaaf dat deze vraag nu komt, want ik heb juist gisteren, heb ik, dat was dan op Aruba, maar daar heb ik ook samen met Qredits, een organisatie die ondernemers ondersteunt, ook weer aan een ondernemer die ook weer bezig was met storage, hebben wij een subsidie gegeven. En waarom is die storage zo belangrijk? Als je hier meer cooling storage hebt, dan kun je bijvoorbeeld ook gewoon inkopen op het moment dat de prijzen laag zijn, opslaan en dan kun je het uitsmeren over de verkoop. Terwijl wat je nu vaak ziet, als het schip binnenkomt met de nieuwe spullen en je hebt vers voedsel, dan wordt het ook meteen gedistribueerd. Dan moet je op de hoogtepunten kopen. Dus die ondernemer hebben we gesteund. Ik heb vorige keer op Bonaire heel veel ondernemers gesproken die geholpen werden door Qredits. Juist ook om ervoor te zorgen dat we kleine ondernemers helpen. Wat is nou het interessante aan deze regeling? Heel gaaf dat iemand ernaar vraagt. Wij stellen ons als Nederland dan garant. Dus een ondernemer wil geld lenen van een bank. Maar dan zeggen heel veel banken, ja, wacht even. Ja, ja, ja. Gaat het wel goed komen? Start-up, we weten niet of het slaagt. Dan zeggen wij, bank, leen maar geld aan die ondernemer. Als het misgaat, staan wij als Nederland garant dat de bank zijn geld terugkrijgt. En dat heeft twee voordelen. Daarmee lenen banken makkelijker geld aan ondernemers. En ook tegen een lagere rente. Wat voor die ondernemer weer gunstig Oké, is. ja. Ja, het natuurlijk. helpt weer in het businessplan. Ja. En het helpt ons weer, want hoe meer ondernemingen we hebben, hoe minder we afhankelijk worden van één specifieke branche. In dit geval Ja, alleen toerisme. toerisme. Nee, En ja. Mhm. hoe je er ook voor kunt zorgen dat er steeds meer hier op het eiland wordt geproduceerd, op het eiland wordt gedaan en je minder afhankelijk bent van input. En sorry, van input, van, import. Import, ja. Input. Import. En dat helpt ook weer in het kader van cost of living. Mhm, Dat is een gave vraag van Nee, deze natuurlijk, kijker. natuurlijk, natuurlijk. Vind je het nog leuk, het werk? Ja, ik vind het fantastisch. ik vind het heel fijn om te mogen besturen. Dus staatssecretaris te zijn en op die manier te mogen besturen. En ik vind dat ik een fantastische portefeuille heb. Aan de ene kant kijken hoe ik in Nederland met allerlei dingen aan de gang mag gaan. Om de Nederlandse overheid beter, efficiënter, doelmatiger te laten functioneren. En aan de andere kant, dus inderdaad de koninkrijksrelaties. Ik was voordat ik staatssecretaris werd ook lid van de Rood. commissie Koninkrijksrelaties in de Tweede Kamer. Ja. En vroeger toen ik in de Eerste Kamer zat ook. Nou, en wat er letterlijk gebeurt, ik kom elke dag zowel hier als op de andere eilanden ook mensen tegen die ik ken. En dat is natuurlijk weer het voordeel van als je lang in de Bijlmer hebt gewoond. Ja. Je kent genoeg mensen. De cultuur ook. Is, ja, de Zeker. cultuur is heel Kijk, verschillend ik, in de ik, Bijlmer. ik, zei toen we hier naartoe reden, toen kwamen we ook langs Otrabanda. Ja, in de Bijlmer, waar wij dan alle twee gewoond hebben, Ja. had je ook het jongerencentrum Otrabanda. Otrabanda, Ja. We hadden daar gewoon een honkbal. Hebben daar de honkbalvereniging, heb ik toen in mijn rol van wethouder sport in de Bijlmer, opgericht. Met mensen van Curaçao en Sint Maarten. Om ervoor te zorgen dat er ook gehonkbald kon worden. Ja, dat is gaaf. Dus ik Dus, kom, ik kom veel mensen tegen. Een centro di barrio Otrobanda, ding Belma, naar Kraaiennest, un saludo para mi Precies. in Amsterdam. Nou, je woonde Eh, vlak bij Kraaiennest. Nou, ik woonde in Kraaiennest. Ik woonde in Kraaiennest, Ja. 20 jaar lang, in de Kleiburg. Fantastische jaren. Heel veel meegemaakt, heel veel vrienden, nog steeds. Mijn moeder die woont nog steeds in de Bijlmer, in de Ganshof, dus mijn hart ligt ook daar. Sumamente agradecido naturalmente. Ik ken de Eh, Bijlmer ook, ja. Jij kent de Bijlmer ook, hè? Ja, maar wat is een andere buurt? Ja, zei zij is in de dure buurt van Ja, de Nee, Bijlmer. dus- Zij- nou ja. En voor de kijkers, zijn familie in de dure buurt van de Bijlmer. Nee, ik heb bijna overal daar gewoond. Zowel in Huigenbos, Ah. dat is de hoogbouwflats, Nee. als de Vensterpolder. Oh ja. Kijk, hij, want hij doet nou net alsof hij een Bijlmerjong is. Dat is hij ook, hè, 20 jaar. Maar hij ging wel buiten de Bijlmer naar de middelbare school, vertelde Ja, hij ging net de aan. Oost. Ik heb bij de Augustinus poort. College gezeten. Dat is wel echt de Bijlmerschool, Ja, hè? ja, ja, ik Dat heb weet heel je veel als geen vrienden in ander. Augustinus. Dat is Vensterpolder. Precies. Ja, maar ik ging naar school in de Oost. Bijlmer is lekker multicultureel. Weet je. Zeker. Dat is, ja, precies, ik woon nu ja. niet meer in de Bijlmer, maar ik zeg altijd... Mijn huis staat in het centrum. Mijn thuis is de Bijlmer. BIM 6, zoals wij zeggen. Wat is voor u de grootste uitdaging in de relatie tussen Curaçao en Nederland op dit moment? Nou, een belangrijke, zowel voor Curaçao als ook voor ons, is wat met het hele gebied van de raffinaderij. Ja, Dat ja. is voor de regering een belangrijke van Curaçao. Die is ook voor ons buitengewoon belangrijk. Hoe kunnen we de economie verbreden, verdiepen? Hoe kunnen we als 4 landen in het Koninkrijk... Ik zeg altijd, we zijn met 4 zussen gelijkwaardig in het Koninkrijk. Hoe kunnen we de banden daarin Mooi, versterken? ja. En hoe kunnen we ook met de 4 landen elkaar versterken... en daarmee het Koninkrijk versterken? Dat zijn mijn prioriteiten. Mooi. Oké. Ja. Hou je ook van het culturele eten van Curaçao? Jambo? Ik ben... Criollo eten. Hey, ja. ik ben dol op van alles en nog wat. Ik heb 1 probleem. Oké. Mijn probleem is, ik kan niet tegen heet eten. Dus ik moet wel Nee. altijd het eten kiezen wat niet te spicy is. Oh. Oké. Als het te spicy is, dan kan ik er niet... We hebben geen spicy eten, echt. Nee, hier. valt mee. Jawel hoor. Nee, maar ik kom hier goed aan me trekken. Oké, ik ga met Oké. Karin Vrij praten om naar van Kijk, een lunchje bij zus en plaatsen. het is heel simpel, hè? Als je 40 jaar in de Bijlmer hebt gewoond, dan Ja. eet je eigenlijk alleen maar kip. Kan je wel tegen de eten, hoor. Als jij in de Bijlmer hebt gewoond, dan kan je echt tegen de eten. Van de Surinaamse, van de Hindoes. De Afrikaanse, Afrikaanse, Ghanese, Ghanese. ja. Maar ja, als je niet Nou, tegen maar de vooral peper- kip. No, dushi sin ki televidente un intercambio ku nos hibando ku Secretario di Estado ku su bishita aki na Kòrsou. Diferente kolaborashon ku tin entre e paisnan den Reino. Meneer me indiká un persona ku dushi si ta kòmbersá. Ik, ik heb gehoord dat u een, werd opgevoed door een alleenstaande moeder, is dat zo? Ja, klopt. Mijn ouders zijn gescheiden toen ik 7 was. Wow. En ja, Oké, dus, ik woonde met mijn broertje en mijn moeder met z'n drietjes. En? Ja. En? Ik heb een goed leven gehad. Goed leven gehad. En Dus- ik denk, kijk, ook dat is natuurlijk wat je... En we hebben ook veel Hallo, hier hij op is Curaçao, hè? staatssecretaris geworden. Dat is Ja. wat je, wat je... Nou, maar dat, Nee, is ook maar wel, dat is ook wel belangrijk. Hè? Ja. Er is een mooi project in Amsterdam Zuidoost. Dat is dan Ja. in Reigersbos. Oké. Dat wordt altijd georganiseerd door Marjorie de Cuna. Die overigens van Curaçao komt. Ja. En zij organiseert altijd op de scholen daar een programma waarin ze aan de jongeren laat zien door militairen uit te nodigen, politieagenten uit te nodigen, artsen uit te nodigen. Ik word ook vaak uitgenodigd. Ja. En dat zijn allemaal mensen die in de Bijlmer groot zijn geworden. En te laten zien, hé, hey, kijk, Dat kan. zij zaten vroeger bij jou op school. Nu zijn ze arts, nu zijn ze dokter. Arts en dokter, oké. Ja, ja, ja. Jullie begrijpen me. Nu werken ze in het onderwijs. Nu werken ze bij een mooi kantoor. Nu staan ze huizen te bouwen. Staatssecretaris, presentator. Precies. Nee, maar het is wel belangrijk. Hè? Rolmodellen Ja, ik zijn, ben ook door zijn een buitengewoon- alleenstaande moeder opgevoed. Dus ja, kijk. Rolmodellen zijn gewoon buitengewoon belangrijk. Mooi. En als je dan ook nog de programma's hebt die jullie laten zien met vakantieplan en met zo'n aanpak gezond gewicht. Weet je, het is de samenleving die met elkaar gewoon de kinderen van nu moet opvoeden. Mooi. Als u over een paar jaren terugkeert naar Curaçao. Wat, nou ja, ik ben hier in oktober weer hoor. Zo, Oké, in oktober Ja. weer. Ja, Oké, een en paar wat hoopt jaar. u dus dan dat er concreet verbeterd wordt? Nou, ik zie dat het aan alle kanten goed gaat. Tegelijkertijd, Ja. als we hier over het eiland gaan lopen of rijden, dan zien we ook nog veel armoede. Ja, precies. Dan zien we ook nog dat heel veel mensen Niet rondkomen. het niet zo goed Nee, hebben precies. als dat wij drieën het hebben. Dus als ik spreek over de economie versterken, verbreden, dan gaat het niet over statistieken, dan gaat het niet over geld, dan gaat het over mensen. Ja, Hoe precies. zorgen we ervoor Ja. dat we met elkaar ervoor zorgen dat de bestaanszekerheid van mensen gewoon het kunnen betalen van de rekening, niet bezig zijn met heb ik aan het einde van de maand nog geld, via heb ik aan het eind van het kwartaal nog geld, na weten dat je aan het eind van het jaar nog voldoende geld hebt. Zorg dat je niet meer bezig bent met de problemen van nu. En op die manier gewoon beter in het leven kan staan. Ja. Ik denk dat dat gewoon een belangrijke doelstelling voor alle politici zou moeten zijn. Mooi. Ja, We zijn er zeker. voor iedereen, maar zeker voor de kwetsbaren Ja. in de wijken die het zwaar hebben. Nou, bedankt. Ja, persoonlijke vraag. Wat vindt u het mooiste van Curaçao? Wat vind ik het mooiste van Curaçao? Dat is de hele, de moeilijkste vraag. Ja. Er zijn een Hier vanochtend. heleboel mooie dingen hoor. Kleuren, geuren. Oké. Ja, ik ben ook een Hollander. Dus temperatuur is ook wel prettig. Ja. Ga ik ook niet moeilijk over doen. Maar kleuren en geuren, dat is waar ik Mooi. in eerste instantie aan denk. Dankjewel. Dankjewel. Ja. We zien elkaar in oktober weer hier in dezelfde... Komt u weer terug even bij Ja. ons lekker goed. bijkletsen. Ja, Deal bij precies. deze. Is Ja, goed. goed Klaar. zo. Bueno Nice. pues, televidente, Jerome. Ja, Interessante. hopi interessante, siguro. Nos a conversa tambe cu staatssecretaris aki. Den un entrevista ameno, asina abo tambe por ser conoci cu ne. Anto bo ta mira trobe hopi, bisa hopi dinamico e manera tambe cu e ta presenta su mes dilanti. Laga nos bay pa un corte comercial, nos ta continua un disco mas aki den Moro. Bon dia. Dankjewel. Ja, we tot djabièrnè, shownan, anto preparando bo sigur pa un fin di siman. Dushi, amo, dushi, dushi fin di siman, un fin di siman di final Argentina kontra di Spaña. Ken ta Argentina? Ami no. Ok, mi ruman dos man. Ramon? Argentina ke Dubai? La Cabra, the goat. Ah, ok, the goat. Ok, abo no ta wak futbol mes mas? No, pero mi, mi ta tur team no Argentina. Ok. Hey, Shonan, nos ta enkurashá bo riba e Summer Game Vakantieplan di FDDK. Eh, anto bo sa ku nan tin un, nos tin Q, ku ta esun ku ta eigenlijk bisa ku nan esun ku ta e... E artista, e ambasador. Exactamente. E ambasador. E vakantieplan aki tin un tema musical, anto hunto ku esei tambe tin un baile kuné. Q ta, Q ta nos e a mira Q bailarin. crece. Sí, sí. Así de que junto con nos. Ja, sa, Santa ta bira mucho grandi. An laga nos bai mesora pa Q. Q ta junto con nos. Moro bon Moro bon dia. dia, Q. Con ta bai? Bo Ta bon? Sí? Oki bo ta mas, ora bo ta mas chiki bo ta mas, oki bo ta bira mas verlegen ora hier. Esei ta pasa ke mucha dama di parado. Sí. Ora ta mas chiki. Pero e ta dje verlegen. Ta bali un dia esaki pa nos. Un dia esaki Q ta bai baila pa nos, televidente. Pero laga nos bai kombersá kuné un ratu promé. Q, konta nos, abo sa partisipá na e vakansieplan aki? Sí, tur aña mi hasi propaganda pa SD, FDDK su vakansieplan. Esaki, ya, mi ta esaki algu hopi leuk FDDK ta hasi pa nos komo mucha. Mi sa ku FDDK su vakansieplan, mayornan, bo sa yunan ta den bon man. E muchanan tin henter vakan, henter FDDK pa nan mes, hasiendo kos leuk rònt FDK. Tur aña tin kos nobo, tur aña tin mas wega ku e promé aña. Dus. Nan ta pasa dushi, no? Sí, hopi Abo dushi. tambe ta pasa dushi? Sí? Sowieso. Ah, leuk, ba Tin mira. baile tambe? Tin? E aña aki ta bai tin baile tambe. Ok. Ah, dus e muchanan ta bai baila tambe? Ok. Ki ora e ta? Na unda e ta tuma lugar? Den kua, kua parti di SK? Si bo sa. Esei p'e opening mi no ta sigur unda ta bai e ta tuma lugar si. Ok. Oh, ok, pero Prome awor, dia. awor nos sa kiu ku bo a, bo tin un, un koreografia tambe, toch? Si, ta korekto. Ai, ai, ai. Awor bo ta laga nos wak e koreografia ei? Sigur no. Bon. Si? Ok, bon, laga nos prepara tambe e musika pa kiu por duna nos tambe e koreografia. Ku ta pa e vakansieplan aki. Yes! Muchanan i hobennan, bosan ta kla? Vakansi te kuminsá, muchi hoben prepará. FDDK ta siña bo desaroyá. Hasi deporte i divertí. Doing sports and having fun. Hasi deporte i divertí. Doing sports and having fun. Hasi deporte, siguransia, pone bo meta, lo bo logr'é. Tin disiplina, respet i ta humilde, motivashon. Master bo ta cute. Kiko. Ste no ste si e. Si ta cute tambe ku e koreografia tambe di e Summer Games i e vakansieplan tambe di FDDK. Q, mi ke prome ku bo bai abo hasi un invitashon na e chikitinnan, e muchanan ku ta bezig ta wak nos awor aki pa bo bisa nan bin partisipá. Yes. Mi ke djis bisa bosan, FDD Cas Vakansieplan ta algu hopi dushi, nan ta hasi esaki ku amor pa nos, bosan lo ke bai bin un bia mas e siguiente aña atrobe, dus djis bin have to let's have fun, bin ku e bon komportashon, anto e mente pa have fun. Eso! Master bo ta! Enjoy bon Q. Sende. Bon dushi. Awe nos ta bisti un tiki mas casual, nos por a Si baila no kuné, nos a pero baila ku bo nos sin e mester a bisti koreografia. formal awe, nos sa Si no? tio Si, den pasobra bachi. nos Si, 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 no no na por, na no nos a por. inform na nos informa nos delantá ku Si, tabatin a bisa bailamentu. nos ta sekretaris ta bin Si, bisti no es formal aki, korekto. si no yo tambe no da un par di move. Si, Ki bo ta kere nos te anto bo tene. anto Oscar bai eigenlijk no ta ku nan chikitin bo ta balia so dia No, si baila chapo nan. Si. Ja, ora ki ta baila sende, no? Ban vakantieplan 2026, organisa pa FDDK, um, have some fun, manera ki a bisa, bin ku e bon komportashon, asina ki bo pasa un ratu ameno konhunto. Bo tambe ta bai tei durante e dia, dianan Anto mi ta ke mende baile di apertura so, pero durante e vakantie No, bo tambe tin baile? Si, no, Ok. promes. Si? No, nos tin ke di otro, atencion wen klaar. Nos ta pone un seshon di baile, break dance, koprol, tur kos, sigur to? Pa, pa ken? Ah, bo so si? Pa mi, Ah, pa bo. Joseph, Ah, ok, eh, Joseph. ken mas? Zion. Si, si. Laga nan. Tur mi carnénan mi ta bin Tur. All right, danki Q. Danki Q, Sigui tur ku e kos bon bon trabou. dushi, bon weekend. Éxito, éxito. Eso. Bo a slag tambe, no? El a slag no? Ah, pabien pa Q, el a slag. El a slag. Ah, no, el a bai over. El a slag aña pasá si ku mi a wak, el a bai over. Hopi bon. Bo mira, e ta hasi su best tambe na skol. Esei tambe ta importante, hasta si. Sí, sí, sí. Ban mundial, ki bo ta Argentina, Spaña? Argentina, otro Paso su Argentina. tata ta Argentina, ta Sí? p'esei. Sí, ta Bo ta kere? Sí, no, mi sa. E tata, e tata ta bula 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 aki tras. No, Ah, ta Argentina ta saludo pa Morrison, no, esaki ok, no, nos ta ban algun informacion di Mundial Deporte. Final ta bay tuma lugar djadomingo awo, ke men ta den sintonia, nos ta ban para kete riba algun aspecto, algun punto, cosnan interesante cu nos ke hiba Y babu na dje ya bo ta den full preparacion mentalmente. Mental. Si, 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 si. Prepara e dedenan pasobra esei na ta subi Facebook, refri ta cumpra, refri ta bendi, refri ta kico, ta pa Argentina, Vargentina, Fifargentina, yen co. Pero mi mira Infantino hinca yun gol, cu Messi un conoce bo, abo un conoce Messi, e yen co e mundial a bin cune aki. Kòrsou a klasifiká, Kòrsou yega promé gol. No, dushi, dushi asina aki. Final nos tin entre e dos kabayeronan aki, Jermon, Lamine Yamal kontra Lionel Messi. Sí, bo sa no, mi ta gun Lamine Yamal asina tantu. Anto p'esei pa ami Dios laga e gana. May the best one win, sí, pero mi ta echt root, manera nan ta bisa, rooting for Lamine Yamal. Diesnuebe aña el a caba di haci durante weganan cu ta bay tuma lugar, ta bay, e ta bisti diesnuebe, e tin, e tin diesnuebe aña, anto e ta tuma lugar dia diesnuebe. Wow. Dus mi tin bay cumpra e number diesnuebe aña. Meant to be, meant to be, meant to be, meant Dios to be. laga e, e mucha homber aki gana, bo sa, di E berdad. cuerpo di arbitro cu ta bini for di Slovenia, Okay. Ke men ya ke no ta bini for di Latinoamerica, nada cerca aki banda Ah, ya, tampoco. okay, na pa, pa, pa kita Ok, tur pa e kita tur e e duda ku dudanan. de refi ta ta di Argentina ta. Esaki ta e cuerpo di arbitro ku ta di Slovenia ku lo bay di nan ta midi distancia unda e bala ta, ken tin e bala, cuanto presion e bala tin, ken ta riba e bala, e bala aki ta keda midi. E bo tin un par di cos den bo man. Esei ta berdad, esaki Ah. ta algun cosnan, obsekionan tambe, premio tambe di MCP. Anto nos ta bai rifa esakinan, dus awor aki nos por rif'é, pero mi ke pa bo sa televidente a sintonisá aki rato tambe Traimerdia, kaminda den e programa di Traimerdia nan ta bai rifa e bala di MCB aki, un bala asina bunita, mira. Danki MCB. Sí, anto bo mira tin par hende ta contento cu e bala, bo wak si, un alegria Nan por total. keha No, bo ta cu nan corda? haya shal, nan haya Bo ta corda ki, bidon, así mahoso nan haya sapatu, Sí, mhm. nan haya. Haya ticket, Ya, nada. tin camera cu ta tira riba nan. Esey ta berdad. Pues henter e pakete aki abo tambe por gana awe durante e programa Trae Dia. Pues keda den sintonia di bo Telecorsou Multimedia pasobra semper tin premio cu bo por gana. Ay, ay, ay. Nos tin e foto, berdad? Ora e ta carga Anto e nos tin baby. pregunta caba ora den Trae Merdia No, no, ta no, saca cos den Trae Merdia. Ok, den Trae Merdia, den Trae Merdia bo tin cu sintonisa awe mitad di un E Trae pregunta Merdia. ta bay keda si den Trae Merdia tambe. E den ta bay haci rifa completo, pero djis nos keda, djis nos keda showcase pa abo kico tur bo por gana ki rato pa asina tur hende keda cu nos durante henter e dia. E Trae Merdia ta cuminsa un or di merdia, shownan. Bo por ta den sintonia di bo Telecriso Multimedia wara un or bati. Televidente radio oyente, rifa nos ta rifa. Cosnan Roy, danki na Madurian Curious Bank cu ta duna bek na comunidad den e forma ki aki. Ah, No, pero nan tin e foto prome cu nos papia di dje Ah, camia di ta la carga minja man ta keda baby. baña. E ta Bo tin e? Ay no, di Ay como no, ta bisa e keda welo bo baña. sa ta vervelo, ah. Pero no papia asina. Ok, camia ta carga na baby a teki. Anto, Ay um, chuchu. Y nan mes ta tin 20 aña, manera mi comprende. Ok. Si, e ta tin 20 aña, el a carga Yamin Yamal. Tabata algo cu e mama a, a hinca su mes den dje, anto el a gana. Wow. Un, un cosa asina, tin un Ta premio. di Zwitserland ki sa tin Sí, mi ta e campaña kere. ei. Ta un premio asina, anto bo mira Heavy. con asina toevallig, Oh. boso ta bin encontra otro. Cambio di control aki ta mes. Riba un plataforma asina grandi, riba un escenario asina grandi, bin Oh. topa despues di Despues di binti, casi binti, diesnuebe aña. Pa bo E mira nan con tata mundo ta. baby. Yes. E no great. Mundo, no? Anto pa bo mira cu wow. Meant to be, meant to Sí, be, e ta meant to be, meant to be, meant to manera be. ta bisa, sigur, sigur. Nos a papia di e trionda, nos a papia di e bala, cu otro siman mi ta kere bin cu mas informacion, pero pabien ta bay na e tres personanan Masha clave mes den mi bida aki. Hopi cerca na Hopi bo, cerca hopi di mi. yega Si, na si, bo. si, si. Por ben e portret cu nos a comparti aki, awe ta diesshete di juli. Esaki ta e prome imagen cu nos ta comparti cu abo televidente pa nos clausura e Moro Bon Dia aki positivamente cu Gibi, 50 aña celebrando Gibi Doran su. Farandula tambe. Esaki ta Mildred Sparring Scarbay. Ok? 89 aña. Wow. Hallo! Esaki ta bo tanta, no? Esaki ta mi tanta slash mama, paso ora mi mama ta bay traha mi mester a keda na mi tanta. Ok. Un pabien ta bay na Mildred Sparring Scarbay. Tur kos bon, Ando tin bendicion. fiesta awe? Tin fiesta, tin comemento, tin celebracion. Wow. Tin papiamento, tin comemento. Nos ta toca djibi tambe. E gusta djibi? Si, e gusta Gio Vertísimo. Zona, e gusta pa bo zona Gio Vertísimo. De speakernan Eli Suisan. Rijnstraat ta di fiesta, pabien na Mildred, Mimi Sparing. Tur cos bon, bendicion p'e. Mas y mas esunnan cu haci aña. Nos ta sigui pa e next. Tambe, ken esaki ta di bo? Esaki ta mi mama sin doló. Mama di Marcela Pustina. Ku tambe ta di fiesta. Pabien Angeline, un abraso pa bo. Dios bendiciona bo. Mi tambe stima bo mundu. Nos tur stima bo. Masha masha pabien. Masha masha pabien. 81, no hasi wega ku nos hendenan ba tene. No, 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 nos Tene. Nos yu kòrsounan ta bon tene na edat. Tene, Sí, sí, ke men nos wak, no wega hasi mes. wega. Pabien mama, tur kos bon. Nos ta keda saka bo kara. E Un kerida abraso mama pa di bo. di Mari, semper ta papia over di su mama. Sí, sí, ma Mari Semper, stima sí, su sí, mama. mami, Marcela sí, Pustina, mami, sí. pabien dushi, bo mesa, Dios bendiciona bosnan. Solo bai pa Faitiero, solo bai pa Nazey, ku ta celebra nan mama, nan wela. Ku ta hopi stima, hopi stima. Nos tambe stima el mundu. Anto e ultimo ku nos ta kompartí ta esaki, ta Astrid den Hartog, ku tambe ta mi tanta, ruman di mi tanta. Tanta nan no ta ochi, pero nan a nase riba e mes Ah, nan a nase fecha. pero Sí, sí, sí. diferente aña. Yes, Ok, yes, ok. yes. Pabien tanchi, Astrid den Hartog, pabien. De suerte fiesta grandi tin man e casa. Eh eh! No hasi wegu go serio. Ay ay ay. Astrid den Hartog sa bai pabien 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 pabien. ALM ta di fiesta. Bo tin ku bisa nan manda un kos pa esnan. Ata aki, tur e kosnan aki bo manda pa bosan. Pa bosan ta hasi eba di deporte, esaki ta e treat. Ay, dushi asina aki nos ta di fiesta ku nos hendenan. Masha pabia pa tur e tanchinan di Skarbai. Hopi aña mas di bida selebrá awe. Boso a tin dia pa selebrá fin di siman dushi. Boso a kita dushi ora bo a sai riba djabierne. Kiko? Masha dushi No, dushi, mes. dushi, dushi mes. Aha, i ki mas nos tin Skarbai? Bo tin mas hende kasi aña? Ah, no. Felis weekend pa tur hende. Nietonan Curaçao, Chong i Chong. Despues di Cristiano Ronaldo, awor ki ta Messi i Lamine Yamal. A ver si nos hendenan ku ta interkambiá ku nos, hendenan bisa bo, no, hende Belmer, dushi hendenan. Bo mester sa pabien esaki tambe. Den kai famia, den tur gandor. Mi ta baila djabièrnè bo. Aha, basta ku redashi si. No, no hasi redashi. Redashi si no. Informashon. Ah, ya, ok, ok. Awe na fiesta di tanchinan ta redashi ta Ay, nos ta kombersá chelele. Semper bo mester na. Ora tanta nan drenta hunto sin nee bo sa caba si si si. Sabu mucha keda ketu. Ahí sinta ahí a banda. Bai bai pafó sali sali sali. Ey nan ta bisa bo bai pafó bo ta keda para djis ei banda bo ta gana mas tantu mas poko poko posibel tin biahe ora no. Bo tin of bo ta hunga ròl i hunga ku bo bala ku ko'i hunga einan pero bo ta tende bun bun. Ta hende nan ku a lanta nos ku disiplina si ora hende grandi ta papia mucha tiu bai sinta. Hey televidentes, Sneki tambe nos ta marca final di otro Morru Bon Dia. Contento cu bo ta tey hunto cu nos, contento cu nos por a comparti tambe e mainta aki hunto cu bo. Feliz fin di siman, te djaluna cu Dios ke. Mi se coy pa mi dano.